เกือบ2 ทุ่มกว่าจะมาสักครู่นะสักครู่สัญญาไลฟ์น่าจะทำปกสัญญาจะจริงใจแป๊บนึงนะขอเทสเสียงก่อนแป๊บนึงโอเคอาจจะดังไปสักนิดโอเคซึมดึมวันนี้มันต้องเข้าอินาซึมะเท่านั้นอะแต่ก่อนอื่นมันต้องไปลุยเควส EAP อะไรสักอย่างนะจำชื่อพี่แกไม่ได้ไม่ใช่นะอ่านไม่ออกอ่านชื่อมันไม่ออกไอ้เดฟดิเนตเดี๋ยวเลยน่าจะในเควสน่าจะมีชื่ออยู่นะแต่ว่านี่ไม่ใช่ฮะเควสนี่เลยเอาเป็นว่าพี่เสื้อดำมีอยู่คนเดียวแต่ก่อนอื่นไปหาบอสไฟก่อนบอสไฟจ๋าแต่แน่นอนเราต้องกลับสู่คอนเซปต์เดิมของช่องเรานั่นก็คือทุกไลฟ์เราจะต้องมีอะไรกินใช่แล้ววันนี้ผมมาข้าวกับคั่วพริกเกลือแต่บอกเลยว่าตอนไปซื้อนั้นขัดใจแม่ค้ามากเขาไม่รู้ว่าน่าจะทำงานเนี่ยเอาตรงๆว่าคนเราอาจจะทำงานเนี่ยก็เลยบีนลูกค้าบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรอาจจะแบบเพื่อนก็บอกว่าหรือว่าคุยดีก็คิดมากเองแหละเดี๋ยวนะบาบาร่าลูกไม่ได้ใส่อาวุธอะไรดีๆเลยอย่างนี้อะไรดีๆให้บาบาร่าไหมโอเคลืมไปตัวเองไม่ได้เปิดกาชามีโบนัสรักษาไหมครับโบนัสรักษาไม่มีอันนี้ก็ช่างมันเถอะเนาะเรื่องอะไรแบบบาบาร่าเอามาแค่ละลายก็พอได้ซิงชิลมาเมื่อไหร่ค่อยว่ากันซิงชิลเบนเน็ตอะซิงชิลเบนเน็ตซิงหลิงพ่อ3 ตัว Let the show begin. Oh, I must leave no toilet. ลงมาลูกมา Dodge this. This moment will be frozen. Nice and spicy. You're toast. Freeze. Oi. I'll catch up. Steady it. Huh? I'll protect us. Cool it. Boba, get them. Time to clean up. I must leave no stone unturned. Freeze. At the frying pan. What's the hurry? Oh, so sorry. พี่ช่วยได้ตายไว้ได้ไหมผมเผลออัพโลกมันเลยแหละไม่ใช่อะไรพออัพโลกขึ้นมาแล้วงานหยาบเลย อัพได้ยังเอมเบอร์นี่ที่อัพเอมเบอร์ไม่ใช่อะไรไม่ได้อยากจะเล่นมันนะแค่อยากให้ลูกแก้วฟ้ามัน
ไปมอนก่อนแต่คุยกับกิวผจญภัยที่มอนไม่ได้โอ้ยย่อใหม่ลงมาโอเคโอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยขอทำหินหน่อยครับอุ้ยได้8 อันเหรอเอา3 อันพอเอาพอดีเดี๋ยวเกินมามันจะไม่ได้ใช้เอาไปเอมเบอร์รับไปเฮ้ยเกินเหรอเกินมา1ช่างมาเถอะถามว่าอัพเวลไหมไม่ค่อยอัพมอดไก่โอ่งนี่มันครบแล้วนี่ว่าลิซ่าเดี๋ยวนะลิซ่ากับโนเอลมันอัพคู่ได้ไหมว่าเดี๋ยวนะโนเอลขาดแล้วตีบอสหินโหไม่พร้อมสักทั้งคู่เลยอันนี้ก่อนแล้วกันมาเคลียร์ดันพวกนี้ก่อนดีกว่าเอาให้หมดเคลียร์ไปอย่างน้อยก็ได้สมุดไปอัพกับเงินกับแร่ตีบอกนิดสักหน่อยก็ยังดีเป็นเอาตัวละครไม่ให้เราเหรอดีได้ไม่ต้องเอามาเองอยู่อันนี้น่าจะระเหยไหมเข้าดันระเหยมาแน่เลย Let the show begin. ละลายไปลูกละลายไปลูกซึ่งอันนี้เอาโกบ้ามาละลายโอเคละลายครบละเดี๋ยวที่เหลือก็ทำดาเมจก็เอาเซียงหลิงลูดแล้วกันไปเลยลูกเซียงหลิงโอเคเรียบร้อยผ่านอย่างรวดเร็วเนื้อถ้ามันให้ยากก็อย่ามันมีธาตุไม้ให้เล่นไหมกระจายตกผลึกแช่แข็งชาร์จไฟฟ้านำไปเช้าไม่มีธาตุไม้ให้เล่นเลยอันนี้ทำละลายโอเคไม่ได้อยากทำละลายเอามารวมโดนไฟกันเยอะปิ้วละลายแล้วถึงง่ายสุดแล้วปิ้วพ่นต่อไปว่าพ่นต่อพ่นไปไปตัวนึงเยี่ยมอุ้ยเสียดายไม่โดนโอ้ยอย่าทำผมปิ้วโกบ้าแบกลูกโกบ้าไหมพ่นลูกไถพ่นลูกโอเคครบเดี๋ยวจะทำดาเมจละดาเมจเอาไปทำไม่ยากถ้ามีเซียงหลิงนี่อะไรที่ต้องการเนี่ยพวกเนี้ยธาตุไม้ไม่รวมนักเดินทางไม่นานเพราะยังไงไอ
สวัสดีครับยินดีด้วยรอบมาได้สินะอันนี้ไม่เคลียร์ดันก่อนอะวันนี้ต้องได้ไปอินาซึมะเป็นไงมั่งรับเก็บบ้าลูกไปว่าเผาหน่อยตัวไหนถ้าไฟอีกไหมเก็บเอ้ยดีแล้วถ้าเก็บดีบ้าลูกก่อนเราไปทำเควสที่จะมีตัวละครโผล่เราไปทำเควสนั้นก่อนไอพี่เสื้อดำจำชื่อพี่แกไม่ได้แต่ที่รู้สึกว่าที่ดูแล้วน่าจะเป็นเควสที่มีสาระที่สุดในเกมทีละที่แบบเป็นเควสที่ดูในเรื่องหลักสุดอ่ะมานี่มาลุกเวลาจะหมดออเดอร์โกบ้าลูกช่วยพ่นให้โดนหน่อยครับไปแป๊บนึงนะหยิบเอกลักษณ์ช่องมาก่อนช่องเราจะขาดสิ่งที่เรียกว่าของกินระหว่างไลฟ์ไปไม่ได้ซื้อเกมมาดองไว้ก่อนก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้เอาตรงๆผมก็ดองไว้เยอะเหมือนกันแต่สารภาพตามตรงคือมันเล่นไม่ไหวแล้วเหมือนตอนนี้ดองเอเดนลิงไว้อยู่แต่ก็แน่นอนว่าถ้าเล่นได้นะแต่ถ้าเล่นไปไลฟ์ไปด้วยหรือเล่นไปอัดไปด้วยคือเรียบร้อยบ๊ายบายบินแน่ๆฮอกวอตส์เลกาซี่ก็รออยู่อยากเล่นแต่แบบถ้าเล่นครั้งหนึ่งแล้วก็แบบอยากได้ภาพสวยไปเลยสายฟ้าลงมาลูกFreeze! Surrendering will be gentle. Oh, so sorry. โอ้โหตายแล้วตายอีกดาร์กโซเอเดนลิงอะตระกูลโซทั้งหลายอะแต่แบบตระกูลโซมันก็จะมีความรู้สึกว่าแบบถ้าเราเล่นรอบแรกอะโดยที่เราไม่ดูใครเลยอะมันจะเป็นเกมที่ยากมากเลยแต่พอเราเล่นซ้ำไปเริ่มรอบที่2รอบที่3เราจะเริ่มง่ายแล้วเริ่มจำได้แล้วว่าตัวไหนอยู่ตรงไหนสู้ยังไงมันก็เลยกำเนิดเป็นพวกที่เล่นสปีดรันและแน่นอนว่าเราทำไม่ได้หรอกไอพวกสปีดรันเกมตระกูลเนี้ยมันแบบเกินมนุษย์อะแบบพวกพี่ทำด้วยอะไรกันถึงเราจะเคยเล่นแบบดาร์กโซ2ไม่ตายเลยโซ3ไม่ตายเลยก็เถอะแต่แบบไม่ไหวถ้าเล่นไม่ตายเลยแต่รอบแรกนี่คือแบบโดนมอนกระทืบเละแน่โอ้อย่าตีบาบาร่าผมลงหัวหลายๆตัวหน่อยนะลูกเหลือแค่ดาเมจละแต่พูดถึงเรื่องเกมทั้งเกมลดราคาด้วยแล้วก็เกมใหม่ด้วยนี่แบบมีหลายเกมมากเลยนะที่น่ากดถ้าเกมใหม่ก็แบบมีตั้งแต่ Resident 4 Remake แล้วก็อะไรนะ
เดอะลาสต์ออฟอัสเกมลดราคาก็แบบโหเต็มไปหมดอะแต่เสียดายที่แบบบางเกมที่เราอยากให้มันไม่ลดรอเทศกาลที่มันลดทุกเกมพร้อมกันSon of Forest ว่าจะซื้อมาเล่นแต่แบบช่วงนี้อะไรอะเขาเล่นกันเยอะใช่ไหมเราไม่เราจะไม่ทำอย่างนั้นเราจะไม่ซื้อมาตอนเล่นคนเล่นเยอะ รอซื้อตอนแบบมันเริ่มลดราคาแล้วไม่ใช่อะไรไม่มีตังค์แต่คิดไปคิดมาแบบพูดถึงSon of Forest ก็แบบอยากไปเล่นอยากกลับไปเล่นForestเหมือนกันช่วงนี้เกมตามกระแสไม่เราไม่เล่นรอให้เกมหมดกระแสไปก่อนแต่ถ้าพูดถึงถ้าเป็นเกมมือถือก็แบบอยากจะเล่นอยู่เกมนึงคือเกมอะไรแล้วอ่ะผมจำไม่ได้Ragnarok Originsอ่ะที่มันโฆษณาบ่อยอ่ะช่วงเนี้ยโฆษณาจนแบบโหลดเดี๋ยวโหลดมาเล่นก็ได้แต่กำลังคิดอยู่ว่าแบบเฮ้ยแล้วถ้าเราเอามาเล่นในคอมอะผ่านพวกโปรแกรมจำลองอะเราจะโดนทางเกมแบนไหมเพราะเหมือนบางเกมที่เขาแบบมันเป็นเกมมือถือแต่ถ้าเอามาเล่นในคอมเรามีเสียงโดนแบนแบบพวกถ้าพูดชื่ออะไรก็ Summoner War เนี่ยเอามาเล่นในคอมคือเสียงบินซึ่งเรายิ่งเราเอาไปไลฟ์ด้วยแล้วเราเป็นเกมมือถือมาเล่นในคอมด้วยแล้วเราจะโดนไหมนะผมว่าไม่แหละถ้าเราไม่ใช้ออโต้คลิกอ่ะไอ้พวกโปรแกรมออโต้ถ้าเราไม่ใช้อาจจะไม่โดนแต่ถ้าเราใช้ก็ไม่แน่ไม่ใช้โล่ป้องกันหรือลูกตีผมเอาอีกยิงมาอีกยิงมาแล้วลูกยิงยิงได้ไหมอันนี้นับไหมเร็วเวลาไม่จำกัดเดี๋ยวนะตบหนึ่งให้ทีได้ไหมอ๋อใช้ไคโรน้ำแข็งแปะน้ำแข็งหน่อยแม่จ๋าไม่ทันแล้วลูกโนไม่ทันไหมวะทันไหมยิงเร็วยิงเหมือนเอาตรงๆผมก็เอาตรงๆนะส่วนตัวเลยแต่ก่อนก็ติด RV อยู่นะแต่พอแบบหลังๆอ่ะด้วยแบบความที่แบบมันเล่นกันเป็นทีมใช่ไหมแล้วเราก็แบบคนที่เราเล่นด้วยมันก็ไม่ค่อยมีอ่ะมันก็เริ่มเบื่อละแบบเหมือนถ้าจะกลับมาเล่นก็คือแบบว่างๆนานๆครั้งกลับมาเล่นอ่ะคือกลับมาเล่นจริงๆถ้าเป็นเราส่วนพวกแบบไม่รู้ว่าส่วนตัวเกมมือถือแบบอันนี้เลยนะเบื่อเกมมือถือง่ายเหมือนถ้าเป็นพวกเกมมือถือที่เบื่อที่เล่นแล้วเบื่อก็ไอเกมฟาร์มทั้งหลายนี่แหละเหมือนแบบฟาร์มแบบไม่เป็นบรรยากอ่ะอันนี้เบื่อจริงพวกแบบเทิร์นเบสอ่ะจะเบื่อผมจะเบื่อง่ายมากเลยเพราะแบบตอนเราเล่นคือเราไม่ทำอะไรเลยอะนอกจากแบบเขาเรียกว่าอะไรเปิดออโต้ฟาร์มที่เกมมีให้แล้วเราก็วนอย่างนั้นแหละวนลูป
ตื่นเช้ามาฟาร์มเอา energy หมดพักโอเคครับถ้ามีเกมอะไรเล่นตรงพร้อมกันเดี๋ยวอนาคตผมมี Discord แหละเผื่อไงก็ได้มานั่งเล่นกันได้อยู่ละมีอยู่แล้ว Discord ยังสร้างไม่เสร็จเพราะว่าทำทุกอย่างคนเดียวแล้วมันเหนื่อยแค่นั้นเองแต่ถ้ามีเกมอะไรเล่นด้วยกันได้ก็เผื่อไงก็มาเล่นด้วยกันเด้อแต่จะว่าไปตอนนี้คือเก็บตังค์ซื้อกล้องอยากจะถ่ายทำอาหารมากเลยแบบว่างๆแบบเป็นคลิปทำอาหารง่ายๆก็ได้รู้สึกอยากจะทำ Stand clear. แน่นอนว่าไม่ใช่มาม่าผัดกลางไลฟ์ไม่ใช่มาม่าผัดเป็นคลิปแน่นอน Freeze. What's the hurt? Animal test 6308. ลูก Cool it. เน้นๆน่ะ This moment will be frozen. มานี่มา Absorption test. Enhanced animal module 75. โอเคปฏิกิริยาธาตุผ่านหมดแล้วถ้างั้นก็ที่เหลือก็ไปลุยเควสกันเถอะอันนี้ครบแล้วอันนี้ก็ครบโอเคไปซูโคตอยู่ตรงนี้ก่อนนะลูกเดี๋ยวค่อยมาเล่นเควสด้วยแต่ทำไมซูโคตไปอยู่ตรงนั้นวะ เพราะเควสอะไรไม่รู้จำไม่ได้แต่สวัสดีครับ Traveler, please, over here. It has been a while since you joined the Adventurers Guild. Are your adventures going smoothly? Is that so? Apart from your own skills, reliable teammates are also indispensable when adventuring. Another person to count on is always good after all. But recruiting such dependable companions is no easy matter, is it? Yep, and it's even harder to get a guide as good as Paimon. Ah, yes. I do have some information that may be of help to you. Let me consult our records. Ah, there it is. There's been a certain blonde stranger who arrived in Mondstadt lately, dressed in most unusual clothes. Blonde. Dress is all funny. It feels like Paimon's heard this one before. Wait, do you mean... ไม่ Does that stranger's face look anything like hers? ไม่ใช่พี่ชายดูมีหรอก Like the honorary knights? No, they couldn't look more different. This stranger is a very tall man, and even has an eye patch. Seriously? How does this have anything to do with Kaya? Eye patches can't prove that you're related anyway. That stranger declined the guild's invitation, so I can't say that I know anything about the relationship between him and Mr. Kaya. Nonetheless, you can look for him if you're interested. Perhaps he might accept your commission instead. กดโจสตุไม่เขาปิดตาข้างเดียวคนนี้ After all, it is not uncommon for some adventurers to not want to be อยู่ limited ดีๆ by อาจารย์ the โก guild, โจก็มาโผล่ใน but เก be นชิน happy to accept a fellow adventurer's requests. คาคาชิหรือเปล่าปิดตาข้างเดียว And should this stranger be a strong adventurer indeed, he would certainly be a big help on your journey. Please don't talk down on yourself like that. You are the honorary knight of the Knights of Favonius, after all. Your deeds are the stuff of song for all the bards in the city, even now. Well, as to further news about him, you may want to ask Mr. Lawrence. He stands guard at the city gate, so he may know something about that stranger. I wish you every success, adventurer.
พี่ยามครับขอถามถึงอาตาคาคาชิหน่อยพี่ Honorary knight. Is something the matter? A stranger with an eye patch. Let me think. Oh yeah, I remember seeing someone like that. A blonde stranger dressed in unusual garb. He was wandering all over Mondstadt at first, which I found rather suspicious. So I decided to keep an eye on him for a while. I lost him pretty quickly. Still, I didn't think that this was such a huge matter that we needed our outrider to pursue him by air. As long as Master Jean is here, there's nothing to fear from some suspicious, unusual-looking person. That might be true, but if it were up to Jean, she'd take this way more seriously. That is true. But on the other hand, knowing that Master Jean may overreact to the situation is all the more reason to not tell her, no? Anyways, oh yeah, he was at Wagner's smithy for a while before I tried telling him. He might have said something to Wagner. You should go ask him. Maybe he has more news about our พี่ไปทำอะไรที่ร้านตีเหล็กวะพี่ ยังอยู่บ่อ๋อไม่อยู่แล้ว What? โอ้ยสำลัก You นะ need something? เขียวคนแปลกหน้าพี่ I remember him. He showed up a few days ago asking to buy a bunch of forging materials. Can't say I've heard of any of the materials he mentioned, though. He then had a look at the weapons in my shop before leaving. I've heard that he can be found drinking at the Angel's Share. If the Knights or the Guild want to get hold of him, that's the only place to be. The Angel's Share? Well, Master Diluc probably has his eye on that stranger too then. Anyway, let's go to the Angel's Share and have a look. อ่าฮะเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะ ยังทำเควสไม่ได้ ผู้แข่งแกร่งเว้ยผู้แข่งแกร่งที่สุด นี่ไง พี่แกตีทั้งวัน พี่แกตีเล่มเดิมด้วยนะ แล้วไม่หลับไม่นอนด้วย แข็งแกร่ง แข็งแกร่งสุดๆ แต่ไป เราต้องไปเล่นเควสนี้ก่อน เควสของระเบิดปรมาณูประจำมอนสเตอร์หวัดดีนะ Shame I only get to listen in from the other side of the window and don't get to join in the debate. I'd love to give my 2 cents. Say what? What's up? What's up? Paimon wants in. Recently, all the customers at the tavern have been debating the exact same topic. Who is the strongest fighter in Mondstadt? The strongest fighter? Must be someone who can floor a whole gang of hilly churls with just one punch! Wow! Then it really must be tough to become the strongest of all. But anyway, is there like a general agreement in the city on who it is, or...? Expecting people to come to a swift and straightforward consensus in the City of Freedom is like expecting fisherman's toast to drop out of the sky. Everyone's got their own opinion, backed up by a unique set of cherry-picked information. But let's be honest, that's what makes the discussion so impassioned and entertaining. Mainstream opinion is polarized, with most people supporting one of 2 candidates. One is the Dandelion Knight, the other is the Dark Knight Hero. Yeah. ถามดีกว่ามีใครโหวตแล้วบ้าง Paimon votes for you! But let's go into the tavern and talk to the patrons. Maybe we'll pick up some juicy gossip. Oh, I do envy your life of leisure. But don't mind me, of course. I guess I'll just...
โถพี่เหรอผมว่างทั้งวันสิผมวิ่งเควส ABC ทั้งวันแล้วเนี่ยโอ้โหเริ่มจากลุงบาร์เทนเดอร์ก่อน What'll เลย it be today? The strongest fighter. I don't pay much attention to that sort of thing. Huh. Paimon thought bartenders had some kind of special information sources. Exactly! That's what Paimon was getting at. I have no involvement in any intelligence gathering operation. But if you made me pick someone, it would be the Dark Knight hero. แหมเลือกเจ้าของร้าน I've ตัวเอ heard งกัน some สิ stories about him. Apparently, he once rescued a city dweller from the Abyss Order. เอ้ยจับไปมอน อยากกินเหล้าฝีมือไปมอน The barman's Oh, Paimon. top secret intelligence. ขอ1 แก้วลูก Speaking of the Abyss Order, their minions are really stirring up trouble all over the place, aren't they? Hey, amigo. Do you want to hear my latest composition? I put my whole heart into it, and also ไม่อยากรู้พวกผู้สนกัน the most macho in Mondstadt. She's a little girlie who wears red. เด็กสาวผู้สวมชุดแดงมาแล้ว That's right. I found this out one day about half a month ago when I went up to the Storm Bear Mountains looking for inspiration for my new song. Guess what happened? What happened? I witnessed the most powerful destructive force I have ever seen in my life. เพราะเขาลืม I'm telling you, it completely changed the whole landscape in that part of the mountains. Holy... I was hiding behind a bush and I saw this little girlie in red clothing running into the distance, leaving a trail of destruction in her wake. But I don't know if anyone will believe me. Now that you mention it, the idea of a tiny little girl wielding that much destructive power is a little far-fetched. You want to know what I think? I think she has a treasure nobody else knows about. Maybe even the most powerful treasure in all of Mondstadt. Did you say treasure? ไปมอนแกสนใจ Did you hear it too? แกสนใจแต่สมบัติไปมอน It's just a guess. I mean, no. It's a bard's razor-sharp intuition. Thank you, amigo. I am so happy to meet a true amigo. Who would have thought? So, this girl, what's her name? I do not know her name. I do not see her often in Mondstadt. Hey, I'm telling the truth. You gotta believe me. ไม่แปลกที่พี่จะไม่เจอเพราะโดนกักบริเวณอยู่ไง Doesn't sound like ไอ much เด็ก to นั่น go น่ะ on. มันคือปรมาณูแห่งมอนสเตอร์เลยนะ Thanks for your intel. ผมต้องคุยให้ครบจริงเหรอ Hi! Are you here to try Mondstadt's famous wine too? นี่มันอัศวินอู้งานชัดๆอู้งานมาโกงโถโอ้โหดูมันเลอใส่ Strongest fighter of them all? That would be Gene, obviously. โอ้โหอวยจีนด้วยมันทำไม่ได้หน้าตัวเอง Why? Grandmaster Jean is so strong. She can take out a ruin guard with just a few slashes of her sword. And she could wipe out the 3 hilly trill tribes at Dada-Upa Gorge all by herself. Otherwise, we wouldn't have such a carefree existence with nothing to do. It's true that Jean makes people feel they're in safe hands. Meanwhile, this guy is drunk as a skunk. มันอู้งานมาเมาจ้า Hey, I'm doing some adventurers training. Alcohol tolerance training, to be precise. Want to join me? จะถามเรื่องพวก You แข่ง want กั to น know who I think the toughest fighter is? In my opinion, that would be the finest adventurer of them all, Stanley. Guildmaster Cyrus is up there with the toughest, too. But only Stanley can take on the bloodthirsty beasts of the Mare Javari. Bloodthirsty beasts of the Marjavari? Sounds terrifying. Do you think you'd be scared if you were faced with one of those? ไปหนีมันคือชีวิตสิ Safety first and all that. เจอสัตว์ประหลาดกูรออะไรลูกใครสู้หนีดิลูก
โอ้โห Patton was right about one thing. If everyone's got their own opinion and can't be persuaded, how are we ever gonna find out who Mondstadt's strongest fighter is? Yuri, let's go see what Jean says. Bet the Knights have got an official ranking table for this kind of thing. Come on, let's just go and ask already. We'll never... ไปลองไปก็ไม่รู้ได้ไปมอนไปก็ได้แต่ตอนเนี้ยเควสคลีช่างมันก่อนแล้วไปคุยกับพี่บาร์เทนเดอร์ต่อ What will it be? Grape juice or apple cider? Hey Charles, have you seen a blonde stranger who wears an eye patch around here by any chance? That I have. He comes here every night. Just to drink, though. Doesn't order anything else. อย่าบอกว่าพี่มีตังค์จ่าย He เขา even อะ sometimes mixes his own drinks after he orders them. I don't know anything else about him, but from his selections and mixes, I'd say that he's quite the connoisseur. And what's Master D-Luke's opinion? Why, I just gave it to you. Quite the connoisseur. Investigating everything as always. Guess that's D-Luke for you. If you're looking for that gentleman, he ordered some new bottle of wine in advance yesterday. So he should be here today too. There's too many raucous patrons on the first floor, so if you want to wait, best to go to the second. โอเคให้ผมไปรอที่ชั้น2เลยนะได้ครับพี่เพื่อเควสเพื่อไพมอนจิมผมทำได้มีไหมใช่ปะหรือว่าตรงนี้มีฟิกที่นั่งด้วยนะก็อยู่ตรงไหน Ah, welcome, sir. The wine that you previously ordered is here. ชุดมันน่าเป็นตัวละคร5 ดาวมากเลยชุดมันเท่มากเลย He's really here? Let's go downstairs and have a look. เฮ้ยใครเขาลงแบบดีๆไปลงแบบนี้เดี๋ยวนะพี่หายไปไหนพี่เอ้าอ๋อ Wow, he's got no intention of paying us any mind, huh? เฮ้ยไม่ใช่ว่าอีเทพแห่งลมมันโดนติดแบ็คลิสต์ห้ามเข้าร้านเหล้าเพราะไม่จ่ายตังค์หรือเปล่าไม่แน่นะ A traveler, you say? Why are you traveling? โหตาแบบตาสวยอยู่ Well, that's as good a reason as any. Sit down over there, then. So, guess we've broken the ice. What a weird guy. That little one beside you. แน่นอนเมื่อคุณถามถึงไพมอนเราก็พร้อมที่จะแถลงไขว่าเขาคือฉุกเฉิน Not true, and you know it. โอ้โหอีเทพลมถ้าแกยอมปลอมตัวเพื่อมาขโมยเหล้านะเพื่อชิงเหล้านะโอ้โหแกแบบอีกคนทุเรศ It's indeed a good thing to have someone accompany you on your travels. My name's Dainsleif. I suppose you have some business with me? ตั้งชื่อพี่แกว่าอะไรดีพี่เดนดีไหมไปตั้งชื่อพี่แกว่าพี่เดนแล้วกันได้เรียกกันง่าย Sure. And he was so cold just a moment before. Paimon's got a bad feeling about this. But I will require advance payment. ๆเดี๋ยวค่าตอบแทน 500 mora and 3 answered questions. The 500 is a one-time fee, and we'll settle the questions in a moment. That's it. โอ้โหอีนี่คิด Well, now Shit, Paimon's come got a down, really then bad feeling. code, That kind of yeah. compensation can't be right. Ah, thank you. Now, as for my questions, I'd like you to answer them here and now.
The answer to a question says nothing about right and wrong, only about differences in attitude. I only wish to know what your choices are. Question 1. Okay. The crisis Mondstadt faced was resolved by an alliance between yourself and that Animo Archon who calls himself Venti. I know everything. โอ้โหพี่รู้ทุกอย่างด้วย Answer the question. Is that your answer? I see. Question number 2. Rex Lapis, who has defended Liyue Harbor for millennia on end, used his gnosis to lay down a contract to end all contracts, of which the stipulations are still unknown. จ่าเป็นอีกที Who แล้ do ว you think will defend Liyue Harbor in the future, now that they've lost their deity? ก็ So that's your answer? Now for my final question. This world has people who gained visions and those who did not. Which of the two do you think hold more importance in the eyes of the gods? So, this is your answer then. As I thought, you really are similar to him. คือจะตอบยังไงพี่แกก็จะตอบอย่างนี้ใช่ไหมไม่แน่ I'll take that 500 mora. And now I also understand your views on this world. As we agreed, you may now commission me. That said, I only take commissions related to the Abyss Order. Like you, I am currently on a journey. You intend to find your sibling, while I wish to oppose the Abyss. Ugh. Those creatures that serve the Abyss are the fangs and claws by which the Order spreads chaos in this world. I have come to Mondstadt this time while on the trail of an Abyss Herald. An Abyss Herald? An even more เขียน twisted ไม่ดี abyssal ถ้าคุณจะเจอกับ being, ยูเทอร์ one that commands the Abyss Mages. พอจะฟีดเจ้าให้ไม่ได้ทำอะไร That's เลย right! We've just been fighting against the Fatui and Liyue, who are human too! We haven't encountered the non-human Abyss Order at all! There's some reason behind that, I'm afraid. It's possible that they may have been under orders to avoid your path. Oh, that does sound pretty dangerous. Maybe they're looking for a better time to ambush us or something. ไปเราขิงใส่ Uh-huh! We're super duper strong! That manner, it's just like his. Well then, let's go see for ourselves, shall we? According to the leads I have on hand, the Abyss Order has re-infiltrated the Temple of the Falcon. Let's meet up at the temple. Perhaps your ไปกันเตอร์ Race you! ว้าร์ปออกไปเลยได้ไหมโอเคขี้เกียจเดินอ่ะไม่ใช่อะไรมา I don't like the rain. This abandoned temple does bear some marks of the Abyss. The Falcon of the West. Though it can soar in the wind, it ultimately does naught but hover under the light of the gods. Oh, it's nothing. Let's head inside. พี่น่าเป็น5 ดาวมัน5 ดาวฟิวชายประมาณนั้นอ่ะเมื่อไหร่เกมนี้จะมีตัวที่มันมีอาวุธเป็นดาบคู่แต่มันคงไม่มีหรอกเพราะถ้ามีอะแปลกวันนี้เอาไปเอานักเดินทางมาด้วยกัน This world is full of unsolved mysteries. ไปเลยอาโบจามะ The sense of the Abyss is even stronger. It's not far now. เวล Paimon wonders what the Abyss Heralds look like. Do they look something like the Abyss Mages? โอ้ย what Let's the head further in first. เดี๋ยว
If we do see that creature, that'll spare me the explanation either way. โอ้โหอันนั้นมาแล้วมันกลายเป็นเทพทูเลยนะคือแบบเกมนี้อาจจะง่ายไปเลยถ้ามีตัวละครคิริโตะเราอาจจะชนะทุกตัวในเกมเลยก็ได้พลังดาบคู่ของเขามันเกินต้านกดได้แหละเหมือนบางตัวอะไรอะแบบเฮโซเงี้ยเป็นตัวแบบเป็นตัวละครที่ใช้สื่อเวทอะแต่ตีระยะประชิดแล้วเป็นหมัดอะนั่นถ้าแบบมันทำอาวุธแบบที่เป็นหมัดเพิ่มเข้ามานะน่าสดมากเลย Don't get frostbite. Nice and spicy. อ๋อสกินเฉยๆถ้าสกินเฉยๆก็แบบแต่ก็ไม่น่าแพงหรอกเนาะมั้งนะหรือว่าแพงอาจจะแพงไหมแต่ก็แบบก็น่าจะมีคนซื้อเยอะอยู่อะแต่ที่แน่ๆไม่ใช่เราแล้วหนึ่งอะไม่ใช่อะไรนะที่ไม่ซื้อไม่มีตังค์ขนาดสกินที่แบบของกินชีทเองที่มันมีให้ตอนนี้ยังไม่ไหวเลยมาลูกมาโอ้ยอย่าทำผมโอ้ยSo sorry. Freeze. เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้พี่มาไงอ่ะพี่วาร์ปมาเหรอโหเล่นไปเล่นมาเลือดเคย่าจะแบบจะหมดละไม่หลบไม่อะไรนั้นยืนแทงโหแล้วถ้าเดี๋ยวนะถ้าสกินถ้าแบบเกนชินมันคอลแลบจริงๆแล้วแบบเอาสกินคอลแลบไปสุ่มนี่คือแบบไม่ต้องเอากันแล้วหมดตัวเดเน่แบบโอ้โน Unexpected. แล้วไม่ได้เอาธาตุลมมาด้วยโธ่เอาหินซัดไปแล้วกันนะเก็บเจอตัวSteady as stone. Drop. Bubba, get them. มานี่อะไรนะไม่ใช่ดิเปิดกระเป๋าจำคีย์ลัดไม่ได้ไข่ดาวตื่นมาลูกตื่นขึ้นมาแล้วก็กินนี่ซะกินเข้าไปเรามาช่วยละลายเกาะก่อนโอ้โห Starfall. I must leave no Cool it. ลงมาลูกโอ้โหเราขึ้นไปน็อกอยู่ข้างบนได้ Dodge ลงมา this. เฮ้ยลงสินะ drop. นี่โอ้ย At the frying pan. Cool it. อัดเสาด้วยพูดคุยกับพี่เขาอ๋อ Just a few abyss mages? Seems like that herald might have already left. The abyss. It is chaos, and it is also destruction. It is a morass of inconceivable madness that encroaches upon this world's very foundations. That is why even the Dragon of the East, a servant of a deity, was unable to resist its corrosive powers. And the creatures of the abyss desire nothing less than the overthrow of a world ruled by the Archons. You seem to know a lot about the abyss, Dane. ไปตอนจบเกนชินแบบดักไปเลยไม่พี่ก็น้องตายสักคนไปเริ่ม Well, we do have some history. I suppose that's as far as chit-chat goes. We should head to Wolvendom.
Judging by the traces I'm following, their next appearance may be within the territory of that old wolf. Perhaps we may find our Abyss Herald there. ขอบคุณครับ What's the hurry? ไปตรงนั้นสู้เราโอเคถ้าตรงนั้นมาวาร์ปนี้ดีกว่าใกล้กว่าโอ้ยเดี๋ยวนะโอ้ยโอเคมาละโอเคไปหานี่เราหยุดฟาร์มไม่ได้กลางทางเราฟาร์มมอนคงแบบชี้แล้วฉันล่ะแล้วฉันไม่มีใครชอบกับฉันเหรอแต่แบบเฮ้ยมันก็มีช่วงหนึ่งนี่รู้สึกว่าที่คนเล่นเกนชินแบบบางทีก็พอรู้ในเรื่องอะว่าฮิดิชูเป็นอะไรอะคนเขาก็แบบมีก็เริ่มมีแบบโอ้โหนี่เราฆ่าอะไรกันอยู่กันแน่ตกลงไม่แน่อาจจะมีก็ได้ตอนจบเกนชินแบบอะไรฮิดิชูทุกตัวกลายกลับไปเป็นคนนี้เหรอไม่แน่นะอันนี้คือไม่รู้อะไม่รู้ในเรื่องต่อจากอินาซึมะเลยหลังจากจบอินาซึมะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เลยไม่ได้เล่นนะ We're in Wolfendom now. Think Dean's waiting for us up ahead? แต่พี่อยู่ไหนวะ We should meet up with him quick in case the wolves decide พี่ they อ don't ยู่ like ข้างบ it. นพี่เอาผมไปด้วยพี่ครับผมมาแล้ว Lord of Wolfendom, Great Wolf King of the North. Sharp of fang and keen of claw, and yet dwelling here only. No, nor does it know me. I only know these things because a previous traveling companion of mine once wanted to hear its story. All right, let's go see if that Abyss Herald has stopped by here. But where do we begin? Are you standing here because of these strange bonfires, Dane? Indeed. See that? Floating above the flames? It's an abyssal spell. หมาป่าลูกหมาป่า Knowing what I ไม่ใช่ do น of กคู่ the Order's habits, they มันคือหน้าหมา probably ป่า left similar marks behind แต่ elsewhere. ความจริงก็แบบดูอยู่แล้วก็เหมือน Let's have a look nearby. ใครนกคู่เหมือนกันนะเหมือนแต่ตอนนี้พี่เขาบอกให้เราไปค้นหาเบาะแสสวัสดีครับมีอะไรไหมครับเจอสวัสดีอบิส Do เม you think that those monsters by the bonfire are under the Abyss Order's control? Looks kinda scary. Let's beat them up first. Someone needs assistance. Dodge this. Drop! Crumble apart! Cool it. Whew, that's that! โอ้โหไม่มีของดรอปด้วย Bonfire. Looks like this bonfire's also got something to do with the abyss. แทนที่จะมีของดรอปแบบปลอบใจกันสักนิดโตนี่ไม่ได้โฟกัสเลยนะนี่คือโฟกัสของเดียวเลยเฮ้ยผลไม้หมาป่าจ้าเดี๋ยวตัวใหม่ต้องใช้ตัวใหม่ต้องอัพ Freeze. ตัวใหม่มันจะมาในตู้กายากะนี่แหละ Cool it. มอนบอกแกรบกวนการกินหมูกระทะของฉันแกต้องชดใช้สรุปเราบอก
เราบอกเอ้ยเราแค่แจมหมูกระทะด้วยเฉยโอ้ And there's another one of those bonfire spells. Oh. Yikes! Where did these monsters pop out from? Let's โอ้ clear โอ้ them โอ้ out and โอ้ quick. โอ้โอ้ใจเย็น Come on, get them. Starfall. Dodge this. โหดำเมื่อกี้5,000ถามจริงดาเมจพี่จะเวอร์ไปไหนอันดิแฟกต์พี่ก็ไม่มีนะพี่เดี๋ยวนะตรงนี้มีเควสอะไรให้รับป่ะอ๋อท้าทายเป็น20ละเก็บลูกแก้วไว้เปิดทีเดียวเดี๋ยวนะตอนนี้ตู้ถาวรกี่ลูกแล้ววะเดี๋ยวไปเช็คแป๊บหนึ่งตู้ถาวรตู้ถาวรเราเปิดมา30โปรเราเก็บครบ10แล้วเปิดทีละ10ดีกว่าเดี๋ยวหนึ่งนะเดี๋ยวตัวอะไรนะไอตัวล่าสุดเนี่ยเดนย่าไหมน่าจะใช่จำชื่อไม่ได้เห็นว่าแพท 3.6 เข้าตู้ Have you finished เข้า searching? ตู้อะไรนะเข้าตู้ถาวรรอเก็บไปเปิดทีเดียวตอนนั้นดีกว่า I searched around these parts and found some signs myself. But they were left behind by abyss mages, and there was no deeper abyssal power to them. It seems that even an abyss herald would not wish to make trouble with the Wolf King of the North. We should leave as well. If there's anything praiseworthy about that old wolf, it's his territorial nature. But now we're out of leads. Are we going to have to give up? No. There is one more place we can go. Let's get a move on then. I'll wait for you at Storm Terror's lair. มาถึงนี่ละแสดงว่าเควสใกล้จบแล้วเนี่ยเราจะได้เจอพี่ตอนไหนน้อ I've heard about what happened to you during Mondstadt's crisis. When you came, this place was known as Storm Terror's lair. But I suppose that this place is more lair than Storm Terror at this point. In fact, if my memory serves, this ruin has had largely nothing to do with that dragon for a long time. The first time I laid eyes upon the ruins of old Mondstadt, the dragon of the east had yet to fall, much less come to nest in this place. Huh? But Paimon remembers that Dvalin first got in trouble hundreds of years ago. Don't think too much about it. Do you remember the light actuators that once sealed this ruin? If the Abyss Order is interested in this location, then they will not neglect those mechanisms. Let's go see what the situation is at those light actuators. โหเข้าไปส่วนลึกเอาสลึกเลยลูกเสียนี่ไง Look! There are lots of monsters gathered over there. Steady as stone. Drop! Ha! Dodge this. โคบ้าเอาพริกมา This moment will be frozen in time. Cool it. มานี่เฮ้ยมาบีบเบ็ดมานี่ลูก Dodge this. โอ้เดี๋ยวไปเอานี่ก่อนเลย Freeze. โหฟิกเกอร์คูเต้าโอ้ยแต่ตอนนี้ Cool it. พูดถึงคูเต้าแล้วแบบเห็นไปถ่าย YouTube อ่ะแล้วเจอคลิปที่เขาอันบ็อกโทรศัพท์ของวันของน่าจะยี่ห้อวันพลัสแล้วมันแบบมันเป็นเซ็ตคูเต้าอ่ะ Leave it all มี to ทุก me. อย่างตั้งแต่แบบ As a dutiful เขาเรียกว่าอะไร maid อ่ะ woman.
จำชื่อไม่ได้มีตั้งแต่แบบคล้ายๆสแตนดี้อ่ะแล้วก็เทสผู้เฒ่าลายผู้เฒ่าแบบอยากได้ผีผู้เฒ่าก็มีให้เสียดายน่าจะไม่มีขายที่ไทยรู้สึกว่าน่าจะเป็นขายที่จีนอย่างเดียวลองมาขายที่ไทยดูดิของแบบนี้คือแบบเขาเรียกว่าอะไรรีเซลกันแบบบ้าละครับสมมติว่าค่าโทรศัพท์ของที่คอนแลกกับผู้เฒ่าอาจจะเครื่องละ10,000 กว่าบาทแบบ15,000พอรีเซลจริงนี่คือแบบโอ้โหมันต้องแบบไม่ต่ำกว่า 20,000 แน่ๆแต่แน่นอนว่าคนข้างอะไรเงี้ยแพงแค่ไหนเขาก็จะซื้อเราก็อยากได้เช่นกันโอ้ยโกบ้าลูกโกบ้าแกเป่าไม่โดนอ่ะSo in the end, we still couldn't find that Abyss Herald. I wouldn't call not having to gaze upon such a creature a shame exactly. Still, I do believe that you will come across one eventually. No, you're right. If it's a really powerful monster, it would be best to go around it. How good it would be if all perils one encounters in their journeys could simply be solved by going around them. Once upon a time, yes. I simply have experience from adventuring together with that traveling companion. You know, Dane, you keep talking about that person this and that person that. Where are they now, anyway? He no longer travels. I'm afraid that traveling can be too exhausting at times. เพื่อนร่วมทางพี่คือเอเธอร์แน่นอนพูดแบบนี้ Why are you traveling alone then? I still have some things left unfinished. Once they are done, I too will return home to rest. Yep, and it's good to have a home to come back to, isn't it? We camp out a lot when we travel. Hey, once you find your sibling, we should find a place to stay too, shouldn't we? Mondstadt's Fisherman's Toast is pretty tasty, but Leroy's Barman restaurant is great too. แกเลือกสถานที่จากร้านอาหารเหรอ We should settle down in a place where there's good food. Home. Well, it won't be too late to think about where you stay once your journey reaches its end. While you're still traveling, you should... จริงๆแล้วเพื่อนของพี่เดนอ่ะเขาได้ไปสร้างฮาเร็มแล้วยังไงล่ะ Huh? What's familiar? A familiar feeling, you say? It could be someone you know well, or perhaps a monster. Whichever it is, we should see it for ourselves, and thus see clearly. We can reach the top of that cliff from over there. Let's go. โอเคพี่ให้ผมปีนผายละฉัน Whoa, ขี้เกียจ Dane ปี moves น really ผา fast, doesn't he? เมื่อกี้มันพามาทางไหน Let's วะ use that wind current nearby to catch up. ลมจากแบบนี้ไหมขึ้นไปข้างบนดูสิไหนนี่ไงเอาผมขึ้นไปเลยครับหน้าไปสุดแต่ไปไม่ได้ Can you still sense that familiar feeling that you spoke of earlier? เดี๋ยวนะมันคือเกมอะไรอ่ะเอาตรงๆคือไม่รู้จักใช่ But ไปได้ it เวลา doesn't Google feel like there's anything around here.
No Google Map. monsters, no people, nothing. Indeed. There doesn't seem to be anything strange about this place. It doesn't look any different from the last time I was here. เย้เราก็ยังไม่รู้จักอยู่ดี My traveling companion brought me here on our previous journey. So, Dane, what about you? Oh. What's your favorite place? Me? นึกภาพออกเลย No longer remember. I merely followed my traveling companion around on that journey. That's all there was to it. Huh? โอเค A ruin guard's footprint. A ruin guard was wandering around here? No peace to be found, even for a single dandelion. คัสซีนแบบนี้ What's gotten into you? You were just spacing out. Huh? You mean your brother? But how could that be? You only touched that dandelion for a second. Perhaps that dandelion bears some sort of scent that only you recognize. As for why, has it perhaps experienced something related to you? You're saying some real confusing stuff. Paimon doesn't get it at all. Do not rush. Vexation and anxiety are the enemy of rational thought. Your journey has only just begun, has it not? At least you now know that he is still on this world. At this time, the most important thing is the journey to find him itself. Yes, and this is something you must keep in mind as the meaning behind your journey. May you find your kin at the end of that journey. Well then, let us part ways here for now. Huh? You're leaving? Already? Only for now. Don't worry, we will meet again. Okay. After all, I did take 500 mora and those 3 answers you gave me. บทต่อไปมัน ยังไปอินาซึมะยังไม่ได้ ได้เดี๋ยวลองไปดู เดี๋ยวลองไปเปิดดูก่อนว่ามันคืออะไรหลังจบไลฟ์นี่แหละเราไปเปิดดูแต่แป๊บหนึ่งนะเราไลฟ์มาเจนชินน่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งใกล้อาทิตย์หนึ่งละควรทำปกได้ละเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเริ่มทำปกละอาทิตย์หน้าจะเริ่มมีปกตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปนี่คือคำสัญญาของเจ้าของช่องถ้ามันไม่ทำมันขี้เกียจ What's the hurry? กันอยู่ทำอะไรตรงนี้ลูก Oh, yes. They have the audacity to go after anything. The 7 dragons, gods. No ancient artifact that relates can escape their greedy ambitions. Still,
This time is different. Who do they think they are, going after the Abyss Order's treasures? Oh, Traveler, it's you. Huh? Ganyu, what are you doing here with Lan? Do you have a commission you need to post? Hello. We were just discussing the treasure hoarders. Yes. We were just saying how even the audacious treasure hoarders should know better than to mess with the Abyss. It's just too evil. But we recently received intel from the Ministry of Civil Affairs that 2 big-time treasure hoarders in Liyue and Mondstadt are planning some big joint operation. 2 big-time treasure hoarders? Yes. They're known as Big Sis of the South and Raptor of the North. Oh, Raptor! Paimon remembers he tried to run away from Amber in Mondstadt. But who is Big Sis of the South? You already know something then. I guess you must have crossed paths with the treasure hoarders many times before. You were correct. She's the head of the treasure hoarders in Liyue. As I understand it, the treasure hoarders all call her boss. Some say that the god of thieves even bestowed a gift upon her for her exploits, making her Big Sis of the gods. But that's probably just a wild rumor. Anyway, the treasure hoarders discovered some previously unexplored ruins that the Abyss Order has been secretly guarding in the shadows. Despite how dangerous that makes it, all the treasure hoarders can think about is what kinds of treasure could be inside. They have already devised a plan. They will send out a decoy to divert the Abyss Order's forces away from the ruins, then send an expert thief inside to steal the treasure. To this end, Big Sis and Raptor have reportedly recruited a certain Grand Thief from Fontaine. Grand Thief? That's quite an impressive sounding title. Oh, indeed. He is an extraordinary individual. The Grand Thief is highly respected in the treasure hoarders, โอ้โหเพล in ง the same way that we เพลงมาแบบ adventurers look up to ดู great หลอนๆดูจริงจัง adventurers. อ่าโอ้โหเอ้ยไม่คงไม่ใช่พี่นั้นหรอกนะไม่คงไม่ใช่พี่เบยโตใช่ไหมจำชื่อไม่ได้พี่โจรสลัดหรอกคงไม่ใช่หรอกเนาะ Ah, so you're familiar with the author of the Tevat travel guide then? Correct. The Grand Thief is someone as renowned as her. So, despite being relative big-timers in Liyue and Mondstadt, Big Sis and Raptor had to put in a lot of work to convince a thief of his status to come and personally oversee this operation. With the major changes in Liyue recently, the Ministry of Civil Affairs and the Millelith already have their hands full. They don't have any time to investigate rumors about treasure hoarder activity. But anything related to the Abyss makes me feel like there is some unknown danger lurking beneath the surface. So I decided to come to the Adventurers Guild to post a commission. Leave this commission to us. Oh, thank you so much. Good to see this in the hands of a reliable guild member. Well then, good luck. The guild will take care of the details of this commission. เราจะได้พบกันในที่สุดมันต้องได้เจอพี่แน่ๆช็อตนี้มันต้องโบบะเพราะว่ามันจะโบบะไม่ได้แล้วเพราะว่ามันจะเจอไม่ได้แล้วมันจะเข้าอินาซึมะแล้วลูก What's the hurry? Ôi ô Ui มีหีบก็ไม่บอก How fortunate. สวัสดีครับผมมาหาดันเจียนที่พี่ว่าครับรู้แค่นี้ถามจริงเข้าไปไงวะน่ะเอาน้ำแข็งไปแล้วเนาะโอเคให้เอาน้ำแข็งเข้าไปแบบนี้มันต้องเจอแล้วแหละไม่เจอไม่ได้ละ
signs of treasure hoarder activity here. They must have come to these ruins. Let's go deeper inside. Paimon sure hopes Ganyu's information is reliable. There aren't many guards here. Looks like their plan to draw away the Abyss Order's forces วิ really ชู worked. เอาตัวน้ำก่อน เอาตัวน้ำก่อน What's the hurry? กฎการเล่นเกมง่ายๆ ซับตายเท่ากับยุ่งยาก เอามาจากโอวันล้วนๆ ซับตายทุกคนร้องหา More signs that a treasure hoarder was here. This should be the right direction. But why does it feel stranger and stranger as we make it deeper into ทำแบ these บนี้มันก็ต้อง ruins? ไปทุกอันเปล่า โอเค ไม่ Be ได้ careful now. Paimon's right behind you. มันต้องมีหีบสิ หีบนี่ไงสองเป็นว่าเจมโนไม่ได้โถหีบไหมโอ้ยโย What's the hurry? โอ้ย อันนี้3เดี๋ยวค่อยเอาไป โอ้ยลงเลยแล้วกันขี่ยาตายไม่เอาไหนพี่มีอะไรอีกโหสภาพนั่งแบบ This looks like a person. Could it be the Grand Thief? Why is he in that position? Is he praying to something? เหมือนคราบเลือดเลย That's... Why is the statue of the Seven hanging upside down? ไปมอนเราก็เจอแล้วไงที่ดราก้อนสปาย The น่ะ statue's hands. Paimon remembers they're normally holding an orb, right? But this statue is holding... What is that? Paimon has a really bad feeling about this. And the Grand Thief hasn't moved an inch. Do you think he's... Hello? Are you okay, mister? โหพี่ตัวแข็งขนาดนั้นแล้วเขาคงไม่รอดแล้วแหละ He's dead. Paimon doesn't feel so good. Let's get out of here, and fast. We should report back to Ganyu and Lan. Now what? We can't stay here. Quick, run! โอ้ยโอ้ย no โอเคนึกว่าบั๊กโธ่ทำไมอ่ะโดนไม่ได้เหรอ ก็โดนได้อยู่นี่มันต้องบอดแล้วห่วงไอเทมขนาดไหนวิ่งไปดูขนาดนั้นอาชืบมีไอเทมไหมอาชืบไม่มีไปต่อได้อ้าวงานงอกแล้วอย่าโดนอย่าโดนโอเครอแป๊บหนึ่งรีบมุกรีบวิ่งโอเคหีบจ๋าผู้ชายซ้ำผู้หญิงช่วยนี่แหละตรรกะเราแต่ตรงนี้โอเคขอบคุณครับโอเคเอาหีบมาส่งหีบมา
ว่าไงเวอร์จิล You cannot spy on the secrets of the abyss. ไงลูกลบเม้นล่ะลูก You have come here. You have seen our secrets. For this, you must pay the price. As a herald, I will mete out your punishment. An abyss herald? ฟองกระส่งไม่มนใจเย็นฟองกระส่งอะไรใช่ถ้ามันมีปีกแล้วมันมีแบบท่อออกมานั่น Dainsleif. Oh, I thought you were just a couple of pests that stumbled in here by mistake. So, you are with Dainsleif, that constant annoyance in our affairs. โธ่ Did he send you here to die? พี่จิ His ใจเย็น resistance against the abyss has gone nowhere for a long time. There is nothing you can do to change the tide. The abyss is unstoppable. เอาไปเวอร์จิลมา What is this? บูลลี่ไหลมาลูก I've never seen it before. ไอ้ Careful, please don't get cocky. โคตรเหมือนกี่ทีก็แบบ แกคือเวอร์จิลชัดๆโอ้ย Starball! Out of the frying pan. Free! Steady as stone. Ha! Shame! This power, it seems familiar. บทพูดก็คล้ายเลยนะบทพูดคล้ายเวอร์จิลมากเลยอะโธ่ I see. So it's you. You are the one. In that case, I shall stay here no longer. I am the storm จำไม่ได้เหมือนกันจำเลยน้องไม่ได้ What a tough battle. Are you okay? ไม่ยังไม่เจอร่างน้ำมันไม่เป็นไร Who knew the Abyss Order had monsters this powerful among them? Huh? What is it? What are you thinking about? Oh, right, yeah. We're near the exit now. Let's get out of this scary place before something even more dangerous shows up. ไบมอนแกป๊อตมากเลยอ่ะแกไม่คิดจะหายเทมก่อนเหรอโธ่ไบมอนข้างในจะไม่มีหีบให้ฉันยิงเหรอโธ่ So, we meet again. A little sooner than I had expected. Hey, it's Dane! Judging by your expression, it seems you just experienced something quite strange. Could it be that you encountered an Abyss Herald in those ruins? ผมไม่ได้เจอเพอร์ราผมเจอเวอร์จิลน่ะ How did you know that? แม่คนตั้งชื่อน่ะอา I've บุจา been มะ on the น่ะ Abyss Herald's trail. I didn't expect to find you here as well. เธอเป็นคนตั้งชื่อนะอาบุจามะน่ะนี่ไงอ่านให้แล้วอาบุจามะ An inverted statue of the Seven, holding abyssal power in its hands. No, I have never seen such a thing during my time ไม่ต้อง fighting the พู abyss. ด Though I have had my suspicions. ยังไม่ถึง100เลยลูกใจเย็นคนตามยังไม่ถึง100เลยตอนนี้เท่าไหร่เองเนี่ย56เองยังไม่ถึง100เลยโถรีบจังรอวันที่มันถึง100อยู่ Tell me the rest of what happened in there. So you escaped the ruin depths filled with abyssal power, and then? And then, as we got close to the exit, an Abyss Herald suddenly appeared and blocked our way! We fought a big battle with that thing. Maybe it hasn't gotten too far yet.
อย่าหาทำหน้าอย่าหาสแปม This is a อย่า rare หาสแปมซับ opportunity ซ่องนะลูก indeed. บินได้เด้อ Come, บอกก่อน let's catch up to it. Let's go! A rare opportunity? With Dane helping out, maybe we'll be able to solve more mysteries about the Abyss. เห็นกาชาแล้วแบบ เห็นกาชาแล้วแบบร้อยลูกเอกะลูกได้โปรดเข้าตู้ไวๆอุ้ยเฟสเหรอ ถ้าเป็นเฟสขอไปเรียกขอกลับไปที่เก่าดีกว่า นั่นก็คือทวิชมาเป็นไลฟ์ในทวิชทีวีกันเถอะ What's the cool it? Oh, so sorry. Boba, get them! แล้วที่มากองอะไรกันตรงรูนการ์ดเนี่ยโอ้โหแล้วนัว Freeze. โอ้ย โอ้ยใจเย็น Nice and spicy. Hey-ya! ไปเสียงหลิงลูกกู้โลกครับตัวกู้โลก What's the hurry? Those Abyss mages just now. Were they trying to ambush us? No. They were just digging through these abandoned ruin guards looking for something of value. Oh, is that so? The Traveler here seems to like doing that a lot too. เดี๋ยวไปมอนหมายความว่าไง Chaos devices, chaos circuits, you know, that kind of stuff. They wouldn't be searching for such ordinary objects. In fact, I was nearby investigating precisely because Abyss mages often come out from that ruin to explore. They seem to be searching the remains of ruin guards for a certain valuable object to take. However, they look disappointed, so it would seem they haven't found it yet. Well then, why didn't you grab one of them just now and ask what they were up to? จับตัว I certainly don't mean to be merciful towards these monsters of the Abyss, but I have a feeling that their plan with this object is of major importance to the entire Abyss Order. One cannot discover the truth behind it through interrogation. Or rather, these Abyss mages likely fear something else, much more than they do a painful interrogation. Paimon is getting goosebumps thinking about all this. เดี๋ยวลูกมันไม่ใช่แบทแมน All right, ถึงมันจะ we ทำตัว shouldn't ลึกลับ waste แต่ too มัน much ไม่ใช่แบ time ทแม here. นชาก่อน Let's continue our search. แล้วแบทแมนเดี๋ยวโยงไปคนละโลกเลย อยู่ดิโน สวัสดีครับผมมาหาเบาะแสอาบิสเมดแต่ผมเห็นหีบจ๋าค่อยมาเก็บก็ได้ ไม่แน่อันนั้นอะไรมันเดี๋ยวเป็นยังไงก็ได้ What's the hurry? เดี๋ยว This moment will be frozen. เอางี้เลยเหรอเกม Leave it up to me, as a dutiful maid would. เยอะไปไหมลูกเยอะไปไหมทั้งอัมบิเบททั้งรูนการ์ดทั้งรูนการ์เดียนเนี่ย Dodge this. โอ้ย Luck. อย่าลุ่มสิว่า Cool it. อยากจะเดินเข้าไปโบกมึงมาทุกระดาบมาเลยโอ้ย Dodge this.
sorry. ขออนุญาตโบกคุณระดาหนึ่งทีครับไอ้มองไม่เห็นโว้ย Cool it. Starball! Steady as steel. โอ้ยวูบหนึ่งก็ต้องอ่านแชทวูบหนึ่งต้องตีกับมัน Booba, get them! โบบ้าเผามันลุก Wow! Besides the Abyss Order, Ruin Guards sure are active around here. Seems wherever we find an Abyss Mage hideout, there's often a bunch of Ruin Guards roaming around too. There are no coincidences in the world. Everything is the fruit of seeds planted long ago. Just like your appearance in that tavern, time is just waiting for those seeds to sprout. Forget it. Just some needless musings. The connection between the Abyss Order and the Ruin Guards is by no means incidental. Rather, they are both branches that have grown out and up from the same roots below. Branches? Roots? What? Both originate from an ancient nation that was destroyed 500 years ago, Khaenri'ah. Huh? Khaenri'ah? Really? The Abyss Order and Ruin Guards are left over from after the destruction of that nation? Oh. Speaking of Khaenri'ah, that's really a super ancient name. Oh, right. As your guide, Paimon should explain a bit here. A long time ago, the nation of Khaenri'ah was... Huh? You have memories of being there. But that nation was destroyed 500 years ago. Is that so? Well, everyone has their secrets. You did not pry into mine, so I shall not pry into yours. คืออยากซอซีเรื่องของพี่มากเลยพี่รู้ไหม But ถึงอับจามะเรา if จะ you ไม่ would ซอ like ซี to tell me, I will listen. So, the Khaenri'ah you เอา saw, เกมที่คาดหวังมากที่ what สุด was it like? คาดหวังถ้าคาดหวังเลยนะนึกก่อน The Last of Us เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันดี ถ้าคาดหวังตอนนี้เหรอKingdom Hearts ภาค 4 กับ Resident 4 Remake นี่แหละ คาดหวังให้มันดีมากเลย Resident 4 อ่ะแถมให้อีกเกมหนึ่งวันฮันภาคต่อไปหลังจากภาค Rise เพราะ Rise จะผิดหวัง So that's the complete story, huh? Paimon thought that you ran into แต่ that ถ้าเอา unknown คาด god หวัง first. สุดๆก็ถ้าเอาเกมล่าสุดตอนนี้ก็IE4 Remake อย่าให้มันมาเหมือน Resident 2 กับ Resident 3 Remake ก็พอ So your first memory after coming to this world was being awoken by your brother from within that meteorite. It seems your brother woke up first. But the question is, how long before you? And then your brother told you that the destruction of Khaenri'ah plunged the whole world into chaos, and that you two should leave this world called Tevat? The destruction of Khaenri'ah? He said that? That destruction you witnessed, that's history from 500 years ago. It seems the first time you awoke in this world was indeed during that period. Huh. So your brother must have understood this world better than you did, because he woke up first. And it was shortly after that you encountered an unknown god who blocked your path, so you couldn't escape. Oh, Paimon knows this part really well. I understand. When you awoke at that time and hurriedly tried to leave for another world, you didn't know anything about Khaenri'ah.
But now, since you have come to gain some understanding of Tevat, you are able to guess that the war you witnessed all those years ago must be the war that ended Khaenri'ah. Am I right? If that's the case, you must have been flipping through ไม่ all แน่ sorts of อาจ books จะโดน during our ลิขสิท adventure ธิ์ก็ได้ these เพราะว่า past few months. พี่แก Before อยู่ going แค to ปคอมอยู่เนาะ Mondstadt, you had just ถ้า looked at some เหมือน vague แต่ก่อน materials. มันฮันมัน Later, เป็ we น managed to gather a whole bunch of เหมือน old เป็น books from exclusive all ให้กับ around. พวกแบบ So the whole time you were อะไร just trying to เพย์ learn สอง more นะ about Khaenri'ah, จำไม่ได้ so แต่ you แบบ could find your แต่ brother. เครื่องเกมเก่าๆอ่ะที่แบบออกแค่ในนั้นอ่ะแล้วแบบพอมาเจอแนวตั้งอาจจะโดนลิขสิทธิ์แล้วก็บินก็ได้ไม่แน่ You can travel around the seven ตอนนี้ nations มา to เล่น find the มอน seven. ฮันตอน But น่า where จะ can ต you อน go ภาค to find a nation that was ภาค destroyed ไต่ 500 years ago? น่าจะเล่นตอนนั้น I probably know And then more in about Pac-Man. Khaenri'ah than both of แล้ว you. ก็มาเล่นอีกทีก็เวิลด์เลย แล้วก็ซูไรส์มาก็ Khaenri'ah was a nation รู้สึกว่า without เวิล a ด์สนุกกว่า god, ก็เลยไปติดกับเวิล not ด์ because it had a จนไล god ฟ์ that จบไป died or abandoned 21 them, ไลฟ์ but because it never ตอน had ละ a god ชั่ว to โมง begin 2 ชั่วโมง with. 3 ชั่วโมงแล้วแต่วัน It was a powerful nation, built purely by humans. An unprecedented, flourishing, and glorious civilization. It was the pride of humankind. A nation without a god? Later events unfolded just as you remember. It was all destroyed by gods. You mean that 500 years ago, the gods descended upon the world and brought desolation to Khaenri'ah. The pride of humankind was uprooted and crushed, like a weed removed from the garden of the gods. how could that be? The history books don't say anything about that. Yes, well, continuing to discuss the past now will only dampen our spirits. Let's keep moving. I will tell you more of what you want to know as we continue our search. เฮ้ยทำจริง อ๋อแป๊บนึงนะ อ๋อ มอนฮันแบบโปเกมอน เดี๋ยวมอนสเตอร์ฮันเตอร์สตอรี่ภาคทั้ง1ทั้ง2เลย แต่2อ่ะซื้อได้เล่นได้ในสตรีม อันนี้ซื้อไปละเล่นจบไปแล้วด้วยก็สนุกไหมก็สนุกดี แต่มันก็หลุดธีมอ่ะ มันก็หลุดความเป็นมอนฮันไปเลย จากมอนฮันที่เราล่ามอนใช่ไหมพอเป็นสตอรี่แล้วแบบ เราได้แต่แบบยังไงอะจับมอนขี่มอนอ่ะ แต่มันก็ให้ฟีลอีกแบบนึง ถามว่าตอนเล่นอินไหมก็แบบ อินอยู่นะก็ถามว่าตอนด้วยความที่แบบชอบไดโนเสาร์ชอบตัวประหลาดแบบสัตว์ประหลาดอยู่แล้วเลยแหละแล้วมาเจอมอนสตอรี่แล้วแบบเราเลี้ยงมันได้อะเราขี่มันเราอัพเร็วมันได้ครับผมแต่มีแต่ภาค2นะถ้าเล่นแต่เนื้อเรื่องมันไม่มีอะไรอยู่แล้วอะเนื้อเรื่องมันไม่ตะเนื้อเรื่องมันภาค1ภาค2ไม่ได้ต่ออะไรขนาดนั้นไม่ต่อเลยดีกว่าแค่แบบพูดถึงตัวละครเก่าเราสักนิดสักหน่อย Over there! It's more ruin guards and abyss mages. เดี๋ยวไปเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ Dean ต้น was ให้ just เดี๋ยว saying how เดี๋ยว these มอนสเตอ ancient ร์ส machines ตอ are รี่มาเล่นให้ from Khaenri'ah. So, did Khaenri'ah have a lot of ruins เดี๋ยว that เรา needed เอา to be เกน guarded? ชินลากไปให้ถึงตอนที่เราเปิดกาชากันก่อน No, แล้วหลังจากตอน Ruin นั้นน่า Guard จะ is เริ่ม the name มีการ modern พักเก people น have ชินละ given เพราะว่า these น่าจะ machines. ถ้าไลฟ์ทุ No กวัน one แบบ called นี้ them that 500 years ago. น่าจะจบในเรื่อง These ruin guards were known as น่าจะ field ไปถึง tillers by the ล่าสุด people of ได้ Khaenri'ah. ไม่นานเพราะวันหนึ่งก็เล่นเยอะอยู่ Field tillers? What a strange name. It's not like you think. Field tiller was just a code name. The people of Khaenri'ah like to give code names to their weapons. The land is not to be tilled with farming tools, but rather is to be fought for with steel and blood. This is how the field tiller came about. ผมพร้อมที่จะฟอกไตทั้งผมพร้อมอย่าฟอกไตดีกว่าผมพร้อมรับบริจาคไตแล้วครับ Fought for
with steel and ผม blood. เชื่อว่าไตผมสองข้าง That's an น่าจะเอาไม่อ interesting ยู่ way of understanding tilling. Paimon doesn't think it's a very positive interpretation. After the destruction of Kanria, these masterless field tillers went completely out of control. รู้สึก They ว่าวันที่ wandered น่าจะวันที่ aimlessly over the 21น่าจะวันที่ centuries, 21 มีนาตู้ gradually น่าจะเข้า spreading to every corner of Tevat. Perhaps resonating with the sorrow of other civilizations lost to time, they found their way to various ruins across the land, where they lie dormant. That sounds so sad. Once you understand more, those details won't mean much to you. But no matter their past, all that remains of them now is the danger they pose. So destroy them all. แต่วันนี้ไลฟ์เป็นชิ้นนี้เราเอาเรียกว่าอะไรเนาะ Frying pan, it's เอา I must leave no stone unturned. As a good ไป night ให้ถึง should. อินาสมะวันนี้เกมชินเราจะไปให้ถึงอินาสมะกันก่อน Yep. Someone needs to sit. Freeze! Don't get frostbite. Shake! Cool it. Eat this! Nice and spicy. Starball! Freeze! อันนี้ลูก Cool it. Dodge this. มาพี่เดนมาคุยกับผมต่อผมจะไปเปิดหีบเมื่อกี้ผมเห็นหีบแล้วน่าเปิดมาก This abyss mage dropped a talisman. This talisman seems connected to the Abyss Herald, but why would an Abyss Mage be carrying it? Perhaps it really does contain information about their operation. But Paimon can't read the writing on it. Engulf the faith of the enemy in flame, and bring glory to His Highness the Prince. What? Is that what it says? Loom of Fate initial operation. The Abyss, seem to be carrying out a large operation. The keyword here is Loom of Fate. It seems like they are still launching the operation, or rather, are still conducting preliminary tests. Loom of Fate? What's that? Is it literally a เฮ้ย fate weaving machine? ทีเกรกใช่ทีเกรกมันเอาตรงๆคือมันเป็นมอนที่แบบเท่มากเลยนะคือแบบดีไซน์มันมาจากทีเร็กเลยอะแต่แบบเป็นทีเร็กที่แบบแต่ถ้าเขาเรียกว่าอะไรหน้ามันเป็นทีเร็กแต่โดนย่อให้มันตัวเล็กหน่อยแต่แบบแล้วมีแขนมีขาใหญ่ๆอะแต่เอาตรงๆอะตอนเล่นมอนฮันอะเกลียดสุดเลยคือรูททีเกรกนี่แหละไอทีเกรกที่มันเป็นสีน้ำตาลอะโอ้โหปลาหินไม่เท่าไหร่พี่แกคำรามแบบโอ้โหน้ำปวดหูจริง From the horrible feeling Paimon's been getting, แต่พอ those พูดถึงตัว eerie ruins are ถ้าเป็นผม super ตัวชอบ likely to ตัว be มอนฮันสุ related ด to ก็ this fate weaving operation. มาชอบ So Dane, มา what ชอบมอนของภาค message โว does แล้ this วอะ talisman contain? เอ๊ะไม่ภาคโวดิอาราธิออนไม่รู้ว่าอาราธิออนโผล่มาในภาค I'm reading it ภาค now. แรกจำไม่ได้ Hmm. แต่แบบเป็น An มังกรที่ ambitious ชอบสุดละ operation. เป็นเพราะมันเป็น But เอลเดอร์ some ดากอนด้วยแหละ parts are เฮ้ย difficult to มันเป็น understand. แบ็กดากอนด้วยใช้คำนี้เลย How so? In short, the ชอบ first มา phase ก of the plan is อยากได้มา related เลี้ยง to ไว้ในส่วนหลังบ้าน Osayo, สักตัว overlord of The overlord of the vortex? แต่ถ้าเลี้ยงในส่วนหลังบ้านรับรองว่าบ้านบึ้มแน่ What do they want with Osayo? I know of your past heroics regarding Dvalin, and I also know of the Abyss Order's role in the Storm Terror incident. Though you may not have been aware of it at the time, you were thwarting an Abyss Order operation similar to this one. Last time it was Venti's old friend. This time it's a huge ancient god. The Abyss Order keeps setting their sights higher and higher. Will the Abyss Order use their lies and dark magic to corrupt Osayo, just as they did Dvalin?
No. From the contents of the talisman, this operation goes one step further. They won't just corrupt Osial's mind. They also plan to use the ancient technology behind the field tillers to completely transform Osial's body. โหตอนเช้าที่สภาพตอนเช้าแบบออกมานั่งตรงสวนกาแฟร้อนๆกับอาราธิออนจากนั้นอาราธิออนมันก็ระเบิดอันติมันทีเดียวบะสวนทั้งหลังสวนหลังบ้านเราวุ้ม Is that even possible? นี่แต่แบบชอบแมคานิกอาราธิออนอะถึง So wait, ถึงมันจะน่ารำคาญไปหน่อยก็เถอะ Disorder แบบ wants to make some เป็นมัง sort ก of รที่มันเปลี่ยน cybernetic ท่ากระ squid ทืบ god เรา of ไป mass เรื่อยๆ destruction? ไม่ใช่คำว่ามันสู้กับเรานะใช้ว่ามันกระทืบเลยดีกว่าแรงก็แรงเยอะก็เยอะแบบจะสู้กับมันทีนี่คือแบบชุดต้องกันธาตุทุกธาตุไม่กันธาตุใดไม่ได้มันเล่นทุกธาตุจริง Very few people today truly understand the civilization. Only the Abyss Order has consistently sought out the remnants of Khaenri'ah. Despite being far from human, they seek out this lost human civilization quite persistently. The talisman's message states that they will use the defiled statue as a base, attaching Osial's limbs to construct a mechanized god. And the new core that shall replace the orb usually held by the Statue of the Seven is the eye of the very first field tiller. The eye of the very first field tiller? Oh, Paimon gets it! All those Abyss mages are looking for the special eye, right? It would seem so. บ้าน่ะตัวไปมอนกับตัวพี่แดนไม่เปียกแต่ตัวเราเปียกโอ้โห This whole thing keeps getting more complicated. But basically, it all has to do with that eerie statue of the Seven we saw, right? Yes. According to the talisman, the eye should be placed in the hands of the defiled statue, thereby imbuing the newly born god with the power to topple the divine thrones of Celestia. Oh boy, the Abyss Order sure isn't holding back with this plan. Since no one knows where the first field tiller is, how about we take the information about the statue as the starting point for our investigation? Yeah, that tone-deaf bard is too difficult to track down anyway. Let's go to the cathedral first and ask around. Maybe we'll learn something. The cathedral. Huh? What's the matter, Dane? Nothing. Let's get moving. โอ้พี่ไปต่อยละพี่ไม่รอผมเลยเดี๋ยวนะไปมหาวิหารอย่าบอกว่าเข้าไปในโบสถ์แน่แต่แบบไอ้มันเดี๋ยวนะไอ้มันแบบไอ้มันกางโลให้หน่อยดิตรงนี้หรือเปล่าตรงไหนว่าที่มันจะมีแบบวิ่งตามเก็บเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่แบบวิ่งตามไปเรื่อยๆแล้วมันจะได้ของไม่มีเลยเหรอหรือว่าเพราะช่วงนี้เป็นเทศกาลอยู่วู้ใช่ไม่ใช่เทศกาลไม่มีใช่ไหมเนี่ยตรงนี้แหละตัวเปียกเราลุยไปเล่นดีกว่าเข้าในเรื่องดี A huge statue. A grandiose cathedral. The people of Mondstadt clearly spent a great deal of resources and energy to construct them. But how aware of this was the Animal Archon on receiving this gift? And how much did he give back in return? Faith doesn't ask for anything in return, though, does it? As long as the gods have a clear conscience about it all, there's nothing I can say about it. Shh! We're about to enter the cathedral! Don't say anything bad about the Animal Archon! And actually, the Animal Archon is... never mind! I never specifically said I would enter the cathedral. I'll leave you two to mingle with the sisters. โอ้โยนงานอีกพี่เดนโอ้
You are the honorary knight of Mondstadt. They will surely allow you to poke into these affairs with their utmost trust. เพราะเราได้รับความเชื่อถือโอเค Having me tag along would only make them suspicious. Correct. And just as our little friend said, I might say something bad about the church at any time. อ๋อที่แท้พี่ก็ปากร้ายใช่ไหมพี่ When a non-believer steps onto holy ground, the result is never pretty. I have never received the favor of the gods in the past. I don't see any reason I would need it now, or in the future either. That's enough about that. While we've been chit-chatting, the Abyss Order continues to act. Okay, then we'll just go in ourselves and ask around. I should warn you about one thing. Don't go mentioning the defiled statue inside the cathedral. The Church of Favonius wouldn't ignore the matter of the statue, but if they rashly tried anything against the Abyss Order, it would only ruin whatever element of surprise we may have. Also, meddling in the affairs of the Abyss usually doesn't end well for anyone. ใครที่ไปยุ่งกับAbyssจะจบไม่สวยแน่นอนเรานี่ไงตัวยุ่งอยู่ไม่แน่เราก็จะไม่รอดด้วยเหมือนกันบาร่ามาเลยลูกโอเคตอนนี้บาร่าอยู่ไหนลูก Honorary Knight! Hi, how have you been? Do you need anything today? ไม่เป็นไรดูเลยก็ได้ I should first make it clear that if you need to borrow the Holy Lyre to Hermel again, we cannot oblige. ไม่รอบนี้ผมไม่ได้ไปยืมบาร่า Realized it's just an illusion. Oh, we're here to ask some questions about something. Barbara, have you heard about the first field tiller? What's that? Field tiller. Of course you wouldn't know anything about that. Okay, next question. Has the church ever lost a statue of the seven? เดี๋ยวลูกปั้นเทพเจ้านะ You're here to ask about that old ใครมันจะ story? ทำหายวะบ่ Well, I didn't expect that. That was such a long time ago, barely anyone mentions it nowadays. A long time ago, there was indeed one statue of the seven that disappeared one night without a trace. Nearly every member of the church joined the search for it, but it was never found. In the church's records, as you might assume, this incident has been called the lost statue of the seven. Of course. Of course? Nothing? So do you have any other clues? Paimon means any other strange stories? ไอมอนแกพิรุธมากเลยแกรู้ไหม I can't tell you about the statue we saw just yet. Like Dane said outside, it's for your own good. Other strange stories? I'm not sure. Let me think about what other unusual incidents are in the church's records. Oh, the tyrant's final fury. Oh, this refers to a time of great danger that engulfed old Mondstadt, the place now known as Stone Terrace. Like many years ago, there was a time. แม่จ๋าคือแบบแม่จะให้ผมเอาตู้ไหนมี3 สีนะแม่ ประมาณนั้น People at that time believed it was a curse. This strange phenomenon came right. Later, the theory of the tyrant's final fury became less probable ไม่รู้ in the ว่า eyes ที่ of อื่น the เป็นเหมือนกัน church. ไหมบอก Common reasoning ทุกคนบอกว่า dictates that the god's ของ force มันอยู่ wouldn't หลัง shoot ตู้เย็น fireballs. ในเราคือหลังตู้เย็นเราก็ไปดันตู้เย็นออกมาไปเปิดหลังตู้เย็นอะไรอ่ะไม่เห็นมีอะไรร้อนก็ร้อนอะไรของมันอยู่บนนี้บอกว่าหลังตู้เย็นก็บอกว่าหาไม่เจอตีกันพักใหญ่สรุปเขาเดินมา This incident เขา might หยิบ not ของ be บน related to บน the ตู้เย็น lost statue of นั่น the ผมก็เลย seven, แบบ but I just นั่น can't ไม่ใช่ think ห of ลัง any ตู้ other เย็น strange นั่นมันบนตู้เย็น Thanks anyway.
อันนี้ไม่รู้ There's that pointless word, thank you again. ผมเจ I อเรื่อง can นี้ never มาแล้ว get used to hearing it. ท้อใจ Oh, Rosaria, it's you. อันนี้ก็เคยเจอแบบไปหยิบกุญแจมาให้หน่อย ในหัวคือแบบเอ้ากุญแจ If you're looking for the Knights of กุญแจอะไรครับ Favonius, they're busy with those monsters again. แต่โอ้โนดูชุดโรซาเลียสิโอ้โนรับไม่ได้กับชุดโรซาเลียสุด Those monsters? Those monsters that tried to attack Mondstadt last time during the Storm Terror incident? Wasn't that the Abyss Order? They're at it again? Indeed. They're gathering in Wolvendom, causing great unrest among the wolves. แบบผมเล่นในสมัยที่ชุดมันเป็นอีกแบบนึงอะแล้วแบบเราชินกับอย่างนั้นอะแล้วพอมาเจอแล้วแบบมันแปลกๆเหมือนแบบมันไม่ชินตาถึงจะไม่ค่อยได้เล่นโรซาเลียก็เถอะ That the Abyss Order is targeting the spirit of Lupus Boreas? แต่ถามว่าเท่ดีไหมแบบ As for what มันก็ purpose, เท่ไปอีก I แบบ can't ของโร say ซา for เลีย certain. แต่นี่คือสีหน้าของคนที่นอนพอนะครับเมื่อไปเทียบกับสีหน้าการอยู่ที่นอนไม่พอแล้ว Master Jean has already headed off to Wolvendom. I must คนละ also โลก begin to make a move myself. Then I will go as well. แต่แบบนางเป็นซิสเตอร์ที่เป็น ซิสเตอร์ที่ไม่ Master ทำตาม Jean said you should stay at the church and continue your work with the clergy. But you're also a member of the clergy. Right. We'll go give Master Jean a hand. Oh, okay. If the honorary knight will be there, then... But please, everyone, be careful. May the animal Archon protect you all. ถึงจะบอกว่าไปอินาซึมะให้ได้แต่ประมาณ4 ทุ่มเราก็น่าจะพอแล้วต่อให้ถึง4 ทุ่มครึ่งถ้ายังไปอินาซึมะไม่ได้เราจะลากยาวถึง4 ทุ่มครึ่งกันมาคุยกับพี่แล้วครับเป็นไงพี่รอนานเปล่า I see. Has the Abyss Order already launched a new operation? This could very well have something to do with the defiled statue. We should go as well. But what is the Abyss Order going to Wolvendom for anyway? Are they looking to do the same as they did with Dvalin? Not again! No, that's not likely. Unlike Osial, who was just suppressed, Andreas died long ago. Today, it is just his spirit that stands guard over Wolvendom. The Abyss Herald may just be targeting the spirit of Andreas in an attempt to garner some information from one of the Animo Archon's old companions. ยังไม่ได้เล่นเควสเฉินเหอเลยอันหนึ่งนะเควสเฉินเหอน่าจะนี่อันนี้น่าจะเควสเฉินเหอที่น่าจะมีเฉินเหอโผล่มาเพราะอันนี้น่าจะสร้างเจดใหม่ตอนสร้างเจดใหม่รู้สึกว่าจะมีพี่อันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรจำชื่อไม่ได้แฮะแป๊บนึงนะพี่งูน้ำพี่งูน้ำโผล่มาอีกรอบรออันนี้ว่าจะแบบบทเควสไปถึงอินาซึมะปุ๊บแล้วค่อยกลับมาทำเขาเรียกว่าอะไรมาทำเควสของทำเควสของที่มันมีเฉินเหอบทเพราะว่าเผื่อตอนไม่ได้ไลฟ์ได้มานั่งเล่นได้มานั่งเล่นโซนของพวกในอินาซึมะทางแบบมาเก็บของ Don't underestimate the enemy. Let's take them now. Time to clean นี่ไง up. คือจะรีบปลดอินาซึมะเพื่อไปฟาร์มของอายากะไม่กลับมาทำเควสเฉย Freeze! อาจจะเป็นพรุ่งนี้ไม่ก็มันลืนนี้แหละที่จะเล่นเควสเฉย Starfall! Crumble apart! Cool it! Dodge this! มอนลุกมาดิอีกตัวหนึ่งใช่ไหมเห็น2 ตัวเมื่อกี้เห็นไฟแวบๆ
ถ้าบิดเมตตาย Dodge this. โอเค Whew. There sure are a lot of enemies around here. no The closer ไม่ we get to the target, the more enemies there are. ไม่เอาชีชี Yeah, no let's go. I'm รุนเล่นได้แต่ไม่ชีชีขอ Why ร้อง not? Is it because you're afraid of fluffy animals? It has nothing to do with wolves. It's because Boreas was an ancient god, yet he willingly became a servant of the Seven. I cannot possibly agree เรา with ข his อสัญญา actions. ว่า Besides, ภายใน you're 2-3 the วัน one นี้เรา people จะไป like. หาเควสเฉินเถอให้ท่านให้ได้ I'm แต่ less ถ้าเล่นเควสนั้น likable. แล้วไม่เจอ เราก็จะเริ่มสงสัยแล้วว่าเฉินเถอมันอยู่เควสไหนกันแน่ There's nothing special about gods anyway. เราก็จะเริ่มไป It's เปิด just ยู my ทูบแล้วว่า opinion, เฉินเถออยู่เควส but ไหน a word of แล้วก็จะไปเล่น advice. เควสนั้นให้ฉันขอสัญ Always ญา be on your guard when around gods. You shouldn't place too much trust in them, but at the same time, don't go too far in the opposite direction. Don't go trying to overthrow them or hunt them down, even if the god in question is your sworn enemy. Don't trust them and don't hunt them. That's some awkward advice. Does Dane hate the Seven or is he protecting them? Lest I repeat the failings of my forebears, I will tell you one final fact. Huh? What fact? The destruction of the nation of Kanria by the gods is the reason the Abyss Order now seeks to destroy the nations watched over by the Seven. ปู่คงไม่ได้เป็นผู้ร่วมทำลายใช่ไหมปู่ Well, enough chit-chat. We should get back to business. I will go take care of the remaining Abyss Order members in the area. Try and keep your visit with Boreas brief. After... Up, there he goes. What a strange man. Yeah, that's true. You also keep your guard up against unfamiliar gods. At the Rite of Dissension in Liyue, your decision was very similar to what Dane would do. Not the easiest situation. Honorary Knight, Paimon, what are you two doing here? ว่าชุดเห็นชุดนี้จีนแล้วรู้สึกว่าเท่กว่าชุดเก่าเยอะ Oh, Master Jean! So glad we found you. Rosaria told us that you came here to fight the Abyss Order, so we came to help. Then your help is greatly appreciated. The Abyss Order's sudden offensive is very strange. They have surrounded Wolvendom. I am preparing to send out some knights to fight back. I just scouted out all of Wolvendom, but I did not see you. Rosaria told me that the Abyss Order is going after Boreas. But the Abyss Order and Boreas... What is the connection between them? They just like to cause trouble. Do they really need a reason? The Abyss Order already went after Dvalin. It's not too surprising that they would also go after another one of the Animal Archon's buddies. That is true. Regardless, whether the reason behind the present threat is clear or not, I will handle the situation. Honorary Knight, please go and check if Lupus Boreas is in any danger. This god's spirit... He does not often see people, but I hear that you have met him before. Maybe it is best that you are also the one to meet him this time. Okay, be careful. Thank you for your help, Honorary Knight of Favonius. หน้าที่เราต่อไปวิ่งไปหาหมาวิ่งไปหาหมาแต่ไหนก็อยู่ตรงนี้แล้วไปตรงไปเรื่อยๆเลยกันพี่หมาครับพี่หมาป่าผมมาเลี้ยวผมมาหาพี่แต่พี่ไม่ได้มานานมาก What's the hurry? อุ้ยดูแร่มาหนึ่งนะเห็นแร่ไม่ได้มันต้องตีมันเป็นแร่ฟ้าๆแบบนี้ด้วยแล้วเดี๋ยวฟุตเก็บไปนะอันนี้
แร่ไหมคิดถึงปู่กลางโลทีเดียวแล้วแบบน่าจะรอด้วยครับน่าจะอีกยาวเลยเพราะว่ากว่าเราจะเปิดเป็นกว่าจะเปิดสร้างรายได้ได้กว่าจะเปิดสมาชิกได้จำไม่ได้ว่าเปิดสมาชิกมันเท่าไหร่แต่ถ้าเมียเปิดแน่จริงๆคิดวางแผนแล้วว่าแบบจะทำอะไรในช่องมันแต่ตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรยังไม่พร้อมในหลายๆเรื่องเมย์สวัสดีครับพี่เมย์พี่ So, the wolf's wretched spirit likes to raise wild pups now. พี่เมย์เกนชินไงพี่ You claim to be a guardian, yet your once sharp claws have clearly dulled since your days of godly glory. If you serve us, we can restore your divine powers. จริงไหมเสียงผมดังเบาไปเหรอ in the past. ดีขึ้นไหมพี่ What the heck is this ceremony? อันนี้หมุนขึ้นละ Oh no! Is this the same thing they did to corrupt Dvalin's mind? ฮัลโหลครับเทสครับเทสใหม่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 never surrender. 100 200 300 This can't go on. No matter how many times you resist us, เพิ่มอีกนิด your efforts are all in vain. พี่เมย์นี่ไงพี่นี่คือเวอร์จิลใช่ไหมทุกคน Bow before the abyss. เห็นรอบแรกแกก็เวอร์จิลชัดๆมานี่มา Don't get frostbite. You're toast! มานี่ลูกเอ้ยลืมไปนั่งไกลมาอยู่ด้วยว่ะโอเคน่าจะประมาณนี้แหละผมว่าได้แล้วโนมันมีอันติเก็บนี้ก็ได้โอเคอันนี้น่าจะปกติแล้วผมว่านะไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวปาสกิลอะไรไปแล้วลูกตายมานี่ Steady as stone, as a dutiful maid would. โอ้ยเวอร์จิลลูกเวอร์จิลกลับมานี่ Dodge this. โอเคครับขอบคุณมากครับพี่เมย์ใจเย็นเวอร์จิลโอเคครับเจอกันไม่เป็นไรถึงจะพิมพ์ไม่ได้แต่เราก็จะพูดต่อไปเดี๋ยวพี่ช่วยให้ผมจะตีแค่บิดบิดโทรศัพท์มานี่เลยน้ำตัวนี้ไปชาร์จแบตก่อน The ceremony was interrupted. How fortunate for you. How does an old spirit have such determined will? No matter. This is but a small unforeseen variable. Our grand scheme will not be affected. พี่จะหนีผมพี่จะชิ่งหนีผมยืมไปกันเลยไม่ได้นะพี่เมย์ฮอกวอตส์เลกาซี่เท่าไหร่พี่1,000 กว่าบาทผมยังไม่มีตังค์ตอนนี้ผมยังไม่พร้อมผมขอรอสิ้นเดือนเล่น The Last of Us ก่อนเดี๋ยวผมมาเล่นเลยฮอกวอตส์เลกาซี่รอมอดภาษาไทยออกผมขี้เกียจนั่งแปลทั้งหมดเอาไม่ทันเดี๋ยวผมมาเล่นแน่ๆฮอกวอตส์เลกาซี่Thank you. You came just in time. Human Lupercal, I am ashamed that you must see me in my present state.
ผมตอนเนี้ยผมยังไม่รู้เลยว่า1060น่ะ But still, ถึงมันจะ6 กิกก็จริงแรมอ่ะผมว่าอัพเพิ่มเดือนหน้า ไม่รู้มันจะพอไหมใช่ไหมผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าถ้ามันสนุกไม่ถ้ามันแหลกมันก็ไม่สนุก Lupus Boreas never refuses trial, but scary outsider, not respect trial rules. แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะพี่คิดสภาพอะแบบผมเอาสมมติว่าผมเล่นอะผมเอามาไลฟ์ด้วยใช่ไหม I too คิด didn't สภาพแบบ see ไลฟ์ไปกระตุกทั้งกระตุกเองเล่นทั้งกระตุกที่เล่นเองแล้วก็ทั้งกระตุกในไลฟ์แบบโอ้โหหมดกันความสนุก So you mean the Abyss Order had everything เราก็เล่นไม่สนุก to คนดูก็ correct คงดูไม่ส Lupus นุกอะถ้าภาพกระ Boreas' ตุกอะ mind, then lured him out under the pretense of challenging him in a trial? พี่i9 เลยเหรอแต่ถ้า i9 ผมต้องยกบอร์ดใหม่ไงผมไม่รู้ว่า i9 Gen 10มันจะมีขายอีกไหมตอนเนี้ยแบบมือหนึ่งอะ You smelled danger and came here? แต่แบบ No, เราเล่น we เกม heard เรา about the danger. พี่ผม Paimons knows i7 ก็ definitely เหลือพี่ know เชื่อ what ผมตอน danger เนี้ย smells i7 like. ผมอะเหลือจริง Besides coming to help, we actually have something to ask you about too. Excuse us, Mr. Wolfguard. Do you know anything about the first field tiller? ผมรอจัด 3070 อยู่ I ไม่ก็ pay no 40 heed 40 to the 40 60 contraptions 70 of อะประมาณนี้แหละ humans. I know not what this field tiller is. Though there was indeed one human-made machine that I can never forget. พี่ i7 12อ่ะผมต้องเปลี่ยนบอร์ด i7 ตอนเนี้ยบอร์ดผมมันคือ Z490 แล้ว It entered into my proving ground by accident, and I mistook it for a challenger. i7 Gen 13 กับ Gen 12 มาใช้บอร์ดเดียวกันได้ แต่ผมยังใช้บอร์ด Gen 10 อ่ะ ผมต้องไม่รู้ว่าผมว่าเรา But it could not think. เล่นตัวนั้นนะพี่ตัว KF อ่ะ ถูกกว่าถูกลิ้นพันเล่นตัว KF อ่ะพี่ i7 ตัวเหมือนถ้าพี่เล่นก็12700 KF อ่ะถูกกว่าตัว K ด้วยแต่มันจะมีแต่มันแค่แบบไม่มีการ์ดจอในตัวเพราะว่าตัว K มันยังมีการ์ดจอในการ์ดจอออนบอร์ดของ Intel อยู่นิดนึงอ่ะซึ่งก็ไม่ได้แรงเลยก็แค่ช่วยให้เปิดเครื่องติดตอนการ์ดจอไม่มีแค่นั้นเอง By the sounds of it, it's possible that could have been the very first field tiller, right? เหมือนที่ผมดูมาถ้าซื้อตัว K มาแล้วไม่ได้โอเวอร์คล็อกอ่ะไม่คุ้มเลยซื้อแบบไม่มีติด K มาก็ได้แบบ13700 อะไรแบบนี้ก็ยังได้เลยถูกก็ตั้งหลายพันประหยัดตั้งเยอะ Fireballs. Hey, didn't we hear this somewhere else recently as well? Anyway, this pretty much proves that the first field tiller came to Mondstadt, doesn't it? It sounds like the first one was way stronger than the mass-produced ruin guards that came after. But in this story, it was damaged at the proving ground while อั fighting น the นี้ Wolf มัน of the North. น่าจะอยู่ที่เราตั้งค่าพี่ว่าเราใช้อะไรสตรีมเหมือนของผมอะตอนนี้เอา CPU ลาก อยู่ลากไลฟ์ Don't know, but แต่ถ้าแบบการ์ดจอเราแรงเราเปลี่ยนเป็นรู้สึกว่าเราเปลี่ยนเป็นการ์ดจอลากแทนได้ Yes, you were a big help. Thanks. ผมคิดอยู่ว่าแบบถ้าประกอบเครื่องหน้าผมน่าจะโดดจาก Intel ไป AMD อะแต่ดูก่อนว่าอะไรแต่ว่าดูก่อนว่าตัวไหนแรงกว่าตอนนั้นระหว่าง AMD กับ Intel yes. แต่ถ้าพี่จะประกอบเครื่องใหม่ผมแนะนำเลยพี่ More danger, bigger danger. Gen 13 เลยไม่ก็รอ Gen 14 เลยพี่ You too. Also, be careful. Well, that was some good intel. Quick, let's go tell Dane. แต่ที่แน่ๆแรม
ใจจริงอยากได้จบแค่เอาตรง22ก็เหลือแล้วเพราะเหมือนตอนเนี้ยเอาตรงอ่ะผมใช้ Gen 10 i7 อ่ะผมยังรู้สึกเลยว่าเหลือที่มันไม่พอจริงๆอ่ะคือแรมพี่แรมกับการ์ดจอที่ไม่พอ CPU อ่ะผมว่าพอแล้วโอ้โยสลามไฟมานี่กันเลยมานี่มา Dodge this. นี่ลูกโอ้ยโหดอกของแค่นี้ถามจริงงกเป็นบ้าแบบนี้วาร์ปเลยดีกว่าแต่ปัญหาพี่คือ CPU อ่ะเราเลือกมาดีใช่ไหมบอร์ดเราก็ต้องเลือกตัวดีตามด้วยนะมันมีผลอีกนี่ไงพี่เมย์พี่ต้องแบบผมว่าต่อให้เป็นเนื้อเรื่องพี่ได้ใช้จริงอ่ะก็แค่ตอนทำงาน 3D อ่ะกับตอนตัดต่อแค่นั้นแหละอันนั้นคือใช้จริงๆแล้วแบบเต็มแม็กจริงๆผมได้ใช้แค่2ตอนนั้นเลยที่แบบได้เห็นแบบทุกอย่างมันรันร้อยจริงๆอ่ะไม่นับการ์ดจอนะการ์ดจอผม แค่เล่นเกมตอนนี้ก็รันร้อยแล้วลูก Dang, there you are. Did you see Master Jean? I saw her but purposely avoided her. As both the Lion Fang Knight and acting Grand Master, she naturally would have some reservations towards me. If I'm not careful, one day I may find myself becoming the object of one of her investigations. ผมว่าจะซื้อมือ2พี่ถ้า3070ถ้าจะเอามาใช้อะ But back to the matter at hand. เพราะว่ามื I อ defeated 2 some of the Abyss forces, but wasn't able to gather มื any อ2แบบซื้อ information. จากคนที่มันเอามือ Did you 1 have ไป more พี่ที่แบบ success? ไม่ใช่ไม่ใช่มือ2ที่เป็นมือ3อะมือ2จริงๆเลยอะหมื่นนึงเอง I see. ผมว่าโอเคอะมันรับได้ไม่แรงมากแล้วก็ Well then, เหมือนแบบทุกอย่าง we can แบบ more ส or ภาพ less ในดูใหม่ figure ที่ out แบบ where เห็น the ประกาศ first ขายกัน field tiller ended เพราะ up. ช่วงนี้แบบเห็นว่า40ก็กำลังมาแล้วนี่ Huh? Really? Just from the Lupus Boreas story? That information combined with a more comprehensive analysis. ใช่พี่อยากได้ ROG ไม่ใช่อะไรนะผมติ่ง ROG ความจริงอะ For example, the old story you told me you ผม heard ยั in ง the ทำความ cathedral. ฝันตัวเองไม่เสร็จไม่เป็นจริงเลยผมอยากจะแบบ Exactly. เขาเรียกว่าอะไร strange อะ story told อยาก to จะ you by that young ประกอบ sister, ROG ทั้งเซตอะ long mistaken to be a curse เคสก็ rained down ROG by a เมนบอร์ด deceased ROG tyrant. Power ROG อยากได้ ROG มันสวยอะสำหรับผมอะ Paimon gets it. So the tyrant's แต่ final แบบ fury was really ถ้า just เทียบความแรง missiles. ROG ก็ไม่ได้แรงกว่าเพื่อน Until แต่ after it was damaged แพง in the กว่า fight เพื่อน with the wolves of the north, it แต่ก็ must ได้ have แหละความสวย wandered แหละ into the ruins of old Mondstadt ครับ and สวัสดีครับ stayed there. Then, whenever anyone got close, pew, pew, boom! It would fire a ton of missiles at them. Until one day, it finally broke down for good, and the fireballs stopped ใช่ raining พี่ from the sky. เราประกอบคอมเพราะเราเป็นติ่งของ Back then, ยี่ห้อ the นั้น people of Mondstadt hadn't seen many ruin guards before, so they came to interpret it as the tyrant's final fury. แล้วเราไม่ใช่เป็นติ่งอันนั้นด้วยพี่เราไม่ใช่เป็นติ่งของ It looks like we need to ติ่ make ง a ของ trip เอ to ซุดนะ Storm เรา Terror's เป็นติ่ง lair and ROG comb the เพราะเราบูลลี่ entire ทับ area. เกมมิ่งผมเอาบูลลี่ทับ ไม่รู้ทำไม เพราะว่าแบบเหมือนจาก What do ที่ผม you อะ mean? มีเพื่อนใช้ทับ แล้วแบบมันมีปัญหาบ่อยอะ You mean... Oh, Paimon remembers too! แต่แบบกับคนที่ใช้ ROG อะที่ผมเจอไม่ค่อยมีปัญหาไม่รู้ทำไมผมก็เลยติดแบบติดการบูลลี่ทับมาตลอดเลย Can't forget something like that. เดี๋ยวนะผิดวาร์ปถ้าไม่ติดที่ว่าแบบเราอะไรนะเรามีภาพจำอะเรามีภาพจำแปลกๆทับเกมมิ่งเนี่ย
แต่ถ้ายอมรับได้ของทับเกมมิ่งอย่างเดียวเลยที่ผมชอบอะสติกเกอร์แถมแบบโอ้โหมันบรรยับบรรยังนี่แหละที่ชอบของมันอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ This is it, right? Okay then, use your elemental sight to look for the eye. Ooh, so what did you see? Huh? Nothing? Oh, but Paimon was so excited. โอ้นี่แบบผมเคยคิดอยู่ว่าแบบอยากได้ Sure you did it right? อยากได้เคส ROG แต่แบบเห็นราคาแล้วแบบเคส ROG มันซื้อจอ 27 นิ้ว 165 เฮิร์ตได้ตัวหนึ่งเลยนะ IPS ด้วยอ่ะนั่นคือราคาที่มันให้เราอ่ะ This requires another method. แบบแต่เคสมันสวยเคส ROG ผมเคยไปจับของจริงมาแล้วแบบโหเป็นเหล็กทั้งอันจริงๆอ่ะแล้วแบบ Using elemental sight on ช่อง a field ช่องเก็บ tiller สาย is ไฟ of คือแบ no บ use because it is ส not วย powered by the elements. แต่ตอนนี้เริ่มแบบตอนนี้ผมเริ่มเอียงไปทาง NZXT ละเรื่องถ้าเป็นเคสคอม Let me give it a try. NZ พี่ NZ ก็เล็กจริง And ๆ 510 อ่ะ เล็กอยู่ Wow! It's a... the very thing the Abyss Herald has been seeking all along. The eye of the first field tiller. ใช่พี่มันใส่เคสเล็กไม่ได้ เว้นแต่พี่จะแกะซิงค์มันแล้วพี่จะใส่ชุดน้ำอ่ะอันนั้นถึงพี่จะใส่เคสเล็กได้ เพราะว่าเอาจริงๆ PCB มันไม่ได้ใหญ่แต่พัดลมมันคือแบบมโหฬาร ตัวพระเอก All of the ruin guards today are just replicas of this machine. As the prototype, its combat capability was unrestricted. Prototype? Oh, Paimon doesn't know that word. Is it another ancient term from Conria? As the Abyss Order has surmised, if this eye is placed in the hands of the defiled statue, and if the limbs of Osial, Overlord of the Vortex, are attached to the statue, there you have a mechanized god. เฮ้ยไม่เป็นไรนี่ไงเรามีคนรู้เรื่องคอมตอนเนี้ยนั่นแหละเมลิเสือถามได้เลย ไปอ่ะ And ผม this พี่เม newly ย์ผมไปย้าย born พี่ละ god will have the ผมรู้ว่าพี่ power สามารถ to อธิบายได้ topple the divine thrones of Celestia. Yes. นี่เรื่องคอมมันเขาเรียกว่าไงเดี๋ย What should we do with this eye? ลึกคิดไปคิดมาก็ลึกอยู่เหมือนกันนะเรื่องคอม No. Huh? You? Dane? You won't go and do anything crazy with it, will you? You may doubt me if you wish, but I must ensure it does not fall into the wrong hands. เคสเปลือยเลยไม่พี่เคสเปลือยเลยแบบเอาแบบเปลือยไปเลยอะ No matter where we may hide it, เคสเล็ก they แต่เปลื will อย find it. And as for the Church of Favonius, well, you know I don't trust them. Oh! But our work isn't done yet. To avoid any further repercussions, we must also take care of that we can't have the Church get involved. Let's handle it ourselves. As for what I mean by take care of it, naturally I mean to completely destroy it. แต่แป๊บหนึ่งนะพี่บอร์ด ITX นี่แพงอยู่นะ Destroy it? That's a statue of the Seven! As well as being a really important cultural relic, they're actually divine too! Well, good thing we didn't tell Barbara earlier. Otherwise she'd be going completely bonkers right now! อุปกรณ์คอมเราแปลกยิ่งเล็กยิ่ Do งแพ the ง Seven แต่ก็นั่น really แหละแบบ expect me to help them look after what แต่ belongs to them? แต่รู้สึกว่ายิ่งเล็กยิ่งเสถียรนะ Let's go back to those ruins and destroy the inverted statue. บอร์ดอะพี่ยิ่ง If เล็ก we ยิ่ง are เสถียร lucky, we will also run into that Abyss Herald. I'll make sure it doesn't get away this time. ไม่เคยลองเองหรอกแต่แบบที่เห็นเขารีวิวกันมาแบบที่แบบนั่งดูตามคลิปนั่งดูตามเทสยิ่งเล็กเสถียรไม่รู้ทำไม
โบราณสถานอีกรอบโอเคครับรับทราบครับเจดผมพร้อมจะไปตบอบิเทอราดไม่สิเราควรจะไม่เรียกอบิเทอราดเราจะเรียกมันวูเวอร์จิลอีกต่อไปตลอดต่อไปนี้เราจะเรียกวูเวอร์จิลพี่อันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆยิงเล็กยิงแพงแพงเท่ากับแรง พี่คอมเราจะไม่แรงพี่ถ้าเราไม่มี RGB กฎของการประกอบคอมมี RGB เท่ากับแรง All that running around, we end up right back here again. Look at us. We barely escaped this place last time, and now we're strolling right back in. Gee, surely we must be some of the bravest adventurers in all of Teyvat. That or the stupidest. ตาย To get to that creepy. ขอบคุณครับ ใช่ รู้สึกเอาตรงๆอ่ะ ไอตอนประกอบคอมใหม่ๆนี่แบบ โอ้โห ต้อง RGB ต้องนู่นต้องนี่ประกอบไปสักพัก ปิด RGB ไงวะเนี่ย no ผมเริ่มอยากได้เคสแบบสีดำธรรมดาอุ้ยเดี๋ยวนะตัวละครตายเลยเหรอ แบบสีดำตัวเราแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเคสสีดำธรรมดาเรียบๆไม่มีไฟแล้วหลังๆรู้สึกว่าแบบเปิดคอมเล่นตอนคืนแล้วปวดตาไม่ใช่อะไรแค่แสงจอก็แบบท้อโน้ยอย่านะโอเคยังรอดอยู่พี่ผมไม่ผมเปิดนี่เลยไม่ได้อยู่ในดิสเลยตอนนี้ทางนั้นผมลงไปห้องไลฟ์นะโอเคจะได้เดี๋ยวอ่านแชทก่อนอ่านเอาไปเหี้ยอะไรไม่เก็ตว่า อะไรนะพี่มันแชทมันมีอะไรให้อ่าน ไม่พี่นี่ไงอ๋อแชทสตรีมใช่แชทพี่เราจะไม่อ่านแชทดิสกันอยู่แล้วพี่ หนึ่งนั้นคือผมเดี๋ยวนะผมบูทเสียงดิสก่อนเนี่ยผมพร้อมแล้วผมพร้อมตัดมีมแล้วมีคนคิดมีมให้ละเพิ่มเสียงดิสก่อนเสียงกูเบาไปหรือใช่พี่เสียงพี่เบาฮึชได้ยังไม่ได้แล้วพี่ได้แล้วอันนี้คือผมได้ยินปกติแล้วแต่ไม่รู้ว่าในไลฟ์เป็นปกติไหมนายชาเขียว Looks like we're ก็ไปศึ here กษานะเรื่องคอมมันจริงๆมันสนุกมากนะเฮ้ยถ้ามันจะสนุกกว่านี้ถ้าเรามีตังค์เรื่องคอมมันจะเป็นอะไรที่สนุกว่าถ้าเรามีสิ่งที่เรียกว่ามันนี่มันจะไม่จบแหมมันจะงอกเรื่อยๆพี่ลองคิดสภาพงอกขนาดไหนก็คือแบบตอนแรกแบบเราอาจจะจบแค่โอเคในไลฟ์ได้ยินปกติ An eerie, lifeless, dark chamber. เราจะไม่จบแค่ประกอบคอมเราจะเริ่มจัดโต๊ะคอมจัดแสงจัดอะไรเรียบร้อยบานปลายเชี่ยแม่งแต่ว่าทุกวันนี้คือไอ้เชี่ยแค่สีขาวก็พอแล้วขาวกับดำแค่นั้นพอ RGB ไม่ต้อง RGB เริ่มปวดตา RGB อาจจะแบบไม่จำเป็นในอนาคตสำหรับเราแต่แบบอาจจะเป็นเราอาจจะเลือกสีสักสีหนึ่งที่มันมาตัดกับสีห้องเราอะแล้วแบบมันแต่งแล้วมันสวยอาจจะเป็นแนวนั้นมากกว่าพอเป็นหลังๆ RGB คือแบบผมเริ่มจะปัดทิ้งแล้วคือผมถอดสาย RGB ทิ้งอะตอนเนี้ยเหมือนการ์ดจอโปรเป็นROG ใช่ไหมคือกูก็แบบมันก็มีโปรแกรมให้ปรับสีกูว่าปรับเป็นสีเบสิกดีกว่าเธอกูไม่ต้องหมุนแล้วมึงไม่ต้องลุ้งแหละคีย์บอร์ดก็สีขาวพอคีย์บอร์ดคือแบบอันเนี้ยหลังจากเข้าวงการคัสตอมคีย์บอร์ดนะพี่คือพอเข้าไปอะคัสตอมคีย์บอร์ดอะแทบไม่มี RGB เลยนะ RGB น้อยมากคือถ้าจะมีก็คือแบบมีแสงรอดข้างใต้อะแต่ข้างบนคือไม่มี
I sense your soul is stained by terrible ใช่ bloodshed. เล่นคีย์แคปสนุกมาก Oh, แต่คีย์แคปแบบแพงแบบ something แพงจริง far more dangerous. You reek of a corruption familiar to me. ถ้าคีย์แคปดังๆที่เราได้ยินบ่อยๆอ่ะก็จะพวกไอ้อะไรนะ GMK ใช่ไหม Then we อันนั้น are อ่ะ the คือเสียง same. ด้วยความที่แบบ We're both dangerous, but dangers from outside of เหมื the อนตอน abyss ผลิตอะ order พี่เขา must ใส่ใจ be อ่ะ caught and caged. เก็ต แล้วแบบด้วยราคาด้วยอ่ะ พี่คิดสภาพคีย์แคปเราไอ้ที่คิดสภาพอ่ะลองคิดสภาพว่าคีย์แคปเซตหนึ่งอ่ะ It is your words ทั้ง that forever full reek board of อะ corruption. ทุกปุ่มอ่ะ 3,000 อ่ะ ตั้งต้น 3,000 อ่ะ แพงแบบ100 เหรียญอ่ะ Time to silence you. ไม่แบบแพงเท่าคีย์บอร์ดอันนึงเลยนะ Freeze! Steady as stone. ที่อยากเล่นโปเกมอนเลยวะไปเลย พี่อยากเล่นโปเกมอนใช่ไหมเนี่ยแต่ผมมีแผนจะไลฟ์อันนั้นอยู่Monster Hunter Story นั่นก็โปเกมอนเหมือนกัน ไม่ใช่กูหมายถึงว่าตัวใหม่อะที่มัน อ๋อ ตัวใหม่เนี่ยผมก็จะไปเล่นอยู่วันนี้แต่ไม่รู้แบบจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะเขาเรียกว่าอะไรดีเล่นแบบรอดไหม What's the hurry? เพราะหลังจากประสบการณ์ของเราในการเล่นวาโลแล้วนั้นไม่อยากจะลงวันเอามาลงไลฟ์เลยเรียกได้ว่าง่อยสุด ได้แต่อัพโหลดแต่ว่าไม่เปิดสาธารณะเลย ๆ อัพโหลดอ่ะนะพี่เอาโหลดเป็นมีมเฉยๆอ่ะ Freeze! โอ้ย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 นี่พี่โปเกมอนเวอร์ชันมอนฮันเราต้องเน้นกระทืบมอน Dodge this! หรือมอนกระทืบเราก็ไม่รู้นะ I must leave no stone unturned. Freeze! โอ้ยโยผมรอไลฟ์เกนชินจนเปิดกาชาเสร็จ แล้วอาจจะแบบเบาเกนชินไปเกมอื่นบ้างเกนชินอาจจะแบบเป็นอาทิตย์ละวันพอ Leave it all to me. Crumble apart. As a good night should. โนไม่นะเสียงพี่เมย์หายไป ฮะว่าไง โอเคพี่เมื่อกี้พี่เมย์ว่าอะไรนะ First you โป don't เกมอนเวอร์ succeed. ชันวันจากที่เราต้องกระทืบ Don't get frostbite. ใช่ คืออะไรวะ พี่แบบ ไม่ได้แบบเป็นแฟนบอลทันแค่เล่นแค่เวอร์ก็ แบบเหมือนโปเกมอนถ้าเป็นโปเกมอนนะพี่สำหรับผมอะมันก็คือเกมจับมอนเลี้ยงมอนใช่ไหมพี่ Steadiest. แต่โปเกมอนเวอร์ชันมอนทันอะไอ้มอนสตอรี่อะมันคือการสำหรับผมอะตอนที่ผมเล่นอะมันคือการเราเล่นมอนทันอะที่เราเป็นคนอะพี่ไปกระทืบมอนอะพอกระทืบเสร็จอะเราก็วิ่งไปขโมยไข่มันเอามาเลี้ยง Cool it! น่าจะเป็นที่มาของการที่เราต้องกระทืบมอนก็ได้พี่ Dodge จะได้ this! มือแล้ว ไม่ได้พี่ไม่ได้พี่กระทืบผมตอนนี้ไม่ได้ So sorry. What's the hurry? คล้ายๆกัน ไม่ได้พี่มันไม่คล้ายกันพี่มันต่างกัน Nice and spicy. แล้วเกี่ยวก็ลงมาสีว่าคล้าย ไม่โอเคผมเห็นคัสซีนนี้เกนชินกี่รอบผมนึกว่าดันเต้สู้กับเวอร์จิลตลอดเลย ยังเล่นไม่จบเลยยังแทบไม่ได้เล่นเลยอะไม่รู้ มันคือแบบพี่แต่แบบฉากฟิลนี้แบบมันคือเดวิลไปคาย5ชัดๆอ่ะที่แบบจากทีม3ตัวละครเป็น4ตัวละครอ่ะ โถคัสซีนมีให้แค่นี้มันก็จะยาว Could that be? Lumine. Wait! He just blocked an attack against the Abyss Herald. ๆ That ๆ must ๆ be ๆ why
Your brother? And the Abyss? Lumine, why are you with Dane? Uh-huh. Your brother knows Dane? Ether, we meet again. What's going on here? Dane knows him too? You shouldn't team up with this man. He is my enemy. Ether. But it must be said. Don't try to stop me. Don't try to stop the Abyss. That man Dainsleif was the Twilight Sword, one of the royal guards of the final dynasty of Conria. 500 years ago, he failed to prevent the destruction of Conria. A curse of immortality was laid upon him, to forever wander the wilderness, while he watched the people he was supposed to protect turn into the monsters of the Abyss. ไม่นะพี่เมย์มีคนในช่องเรากินมาม่า He's from Conria? The same Conria that was destroyed 500 years ago? ในที่สุดพี่เราก็มีลัทธิมาม่าอยู่ในช่องแล้วชาเขียวก็ไม่รอดจากมาม่านะพี่ And you said the people turned into monsters? You're trying to tell พร้อมแต่ผม Paimon พร้อม that ว่า the จะ Abyss Order is พร้อมจะปิดไล not ฟ์เป็น only สดมาม่าแล้ว related เพ to ราะว่า Conria, นี่ but จะ it's 4 ทุ่มครึ่งแล้ว actually the people of Conria themselves? เอาให้จบเควสนี้ก่อน And the whole thing about Dane being your enemy... Oh, Paimon's so confused. Home. Yes, of course. Home is wherever we are together. But I cannot go with you to the next world to find a new home. ใช่มาม่าไม่ดีแต่ At กิน least, เยอะๆเลย not yet. พี่จะบอกมาม่าไม่ดีแต่พี่จะแชร์เขากินเยอะไม่ได้ แต่แน่นอนว่า เราก็ท เราก็ทำใช่เพราะเราไม่มีตังค์โธ่ Until the Abyss has engulfed the thrones, my war with destiny will see no end. Listen to me, Lumine. I have already traveled through ำ this ชา world เขียวดูแบบ once. เกมอะไรเป็นหลัก Once you reach the end of your journey as I มาเจอ did, ในเกนชินนี่เลยพี่ you will see for yourself the true ต่อไป nature of this เกมที่ world. เรียกร้องก็คือมอนทันสตอรี่พร้อมจะไปเล่น So we'll meet again. Though we อาทิตย์หน้าผมต้องทำตารางไลฟ์แล้ว sister, อ่ะ I have more than enough เราจะ time ไม่ to สเปซสปะอันนี้คือสเปซสปะมาหลายวันแล้วพี่ อันนี้คือพยายามแบบคงให้อยู่มาไลฟ์ภายใน1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มอ่ะเริ่มไลฟ์และจบประมาณ4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งนี่แหละ had enough time. They left. Oh, don't be too sad. We'll find them again. Look on the bright side. At least we got some really useful information. Uh-huh, that's right. At least now, as well as the 7, Dane is also a key part of finding your sibling too, right? That's right. By the way, what they said just now is all pretty confusing. Did you understand it at all? Oh, well then, let's go over it again. First off, that Abyss Herald called your brother Prince. It seems like your brother is leading the Abyss Order. Even the Abyss Herald answers to him. Still, we don't know for sure if he's the highest ranking leader in the organization. Also, your brother said that he wants to engulf the thrones and go to war with destiny.
เกนชินเมทัลเกียร์โรบอกอาวี Could it be he wants to นี่คือที่ destroy ตอบ the มา Seven and the Seven Nations? พี่เมย์พี่ได้เล่นเมทัลเกียร์ยังพี่เมทัลเกียร์โซลิดอะพี่ Next thing, turns out the Abyss Order พูดถึง monsters เมทัลเกียร์ are แล้วก็แบบ really what the people of Conria turned into มันจะ after มี their ภาคหนึ่ง nation อะ was ที่ผมอยากเล่นอะ destroyed. ที่มันจะมีตัวละคร Story ที่แบบ is just plain terrifying. จำชื่อไม่ได้น่าจะ Uprising มั้งอยากเล่นภาคนั้นอะแต่แบบมันโดนปิดในโซนไทยอะผมไม่รู้จะเอามาเล่นยังไงอะไม่รู้ว่าต้องไปซื้อแบบสมัคร ID นอกแล้วซื้อเล่นไหม Destruction 500 years ago. ไม่ก็แบบไปซื้อพวกใน CD key อะไรแบบ He เนี้ย didn't turn into a อาจจะต้องเป็นอย่าง monster. นั้น And now he's เพราะนี่ก็อยากเล่น fighting อ the ยู่ Abyss Order. แต่ปัญหาคือเกมอ่ะมันมีชิ้นส่วนขาดใช่เปล่าติดเหลือง So แน่นอน that's why your brother said that Dane is his enemy, right? คือถ้าเราแบบเราจะเป็นไลฟ์อะไรแบบนั้น เราอาจจะต้องหนีจาก YouTube อะแต่แน่นอนอนาคตถ้ามันมีคนดูเราก็พร้อมจะทำพี่ต่อให้ติดเหลืองก็เถ People อะ that Dane protected all those years ago, then why is he enemies with the Abyss Order now? มันเป็นเมทัลเกียร์ภาคที่มันมีตัวละครหลักเป็นไรเดนแค่ภาคเดียวรู้สึกที่โดนที่ไม่มีในไทยที่ไม่มีในโซนของเราแต่ภาคอื่นมีหมด Also, how come after all this time we've spent searching for your brother, it turns out he's on the side of the Abyss? What's up with that? อันนี้คือจะปิดไลฟ์เลยเหรอ ใช่พี่น่าจะปิดเลยเพราะว่าจะ4:30แล้วเดี๋ยวเราอันนี้ให้จบก่อน Yeah, you're right. Then we can't let ourselves get down about it now. Our journey's not over yet. Let's get a move on. Time to leave this terrible dark place and get back to the surface where the ใช่ sun ใช่ shines ชอบเพลง bright. ภาคของ Rising If your เพราะ brother wants you มัน to เพราะ reach แล้วก็ the end of your journey, เป็นเพลงมีม show ด้วย what you're made of. พูดถึงเมทัลเกียร์พี่เมย์เคยเห็นเพลงมีไหมพี่ที่มันมีคนแบบ เป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวแล้วก็เดินออกมาสู้กับอะไรสักอย่างจำไม่ได้ละสู้กับพี่แบบคนใส่ชุดเหมือนคล้ายๆไซบอร์กอะ Come on, traveler. นั่นแหละ Let's เมทัล go. เกียร์ไรซิ่งมีที่มันหายไป ไม่ โถพี่เมย์เควสจบแล้วแปลพี่เราเตรียมปิดไลฟ์กันเถอะพี่เมย์พี่รอบนี้พี่อยู่กับผมพี่เป็นคนปิดไลฟ์ผมเดี๋ยว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์นะครับวันนี้ก็ขอจบการไลฟ์เพียงเท่านี้นะ แล้วก็ขอให้ทุกคนอยู่ตามกันไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อาจจะมาเล่นเกมกับครอบครัวเจอกันครับ เจอกันพรุ่งนี้เวลาเดิม ถ้าไม่อู้ทุ่มหนึ่งแหละทุ่มครึ่งเกิน2 ทุ่มเหมือนเดิมที่ผมบอก เกิน2 ทุ่มคือไม่มาแล้วไปครับเจอกันพรุ่งนี้ เจอกันครับไนท์ ไปอะไรวะไอเอื้อนี่คือปิดไปแล้ว ใช่พี่เอื้อคือแบบ เป็นการบอกลาว่าเราปิดไลน์แล้ว